ฮัลโหลมาแล้วสวัสดีครับรีบไปกันต่อนะครับวันนี้เมื่อตอนกลางวันไม่ได้ไลฟ์นะครับคือเล่นแต่ไม่ได้ไลฟ์นะครับเล่นก็แบบเดินเล่อยเปื่อยไม่ได้ทำในเรื่องเนาะไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าวันนี้ที่บ้านเสียงดังมากนะอะไรวะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะมาต่อในเรื่องกันในนี้นะครับมีที่เล่นไปก็จะเป็นพวกแบบปลดช่องเก็บของเพิ่มทำแค่นั้นแหละไม่รู้จะพูดอะไรเพิ่มครับมีแค่นั้นแหละมีแต่งห้องเพิ่มนิดหน่อยนะเพื่อให้มันสามารถปรุงยาได้คืออย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่ผมไม่ได้เล่นสายของศาสตร์มืดผมก็เลยไม่รู้ว่าผมจะอัพอะไรต่อดีนะครับก็จะพยายามปรุงยาให้มากขึ้นยาที่คิดว่าจะใช้ก็จะเป็นอันนี้ไอที่เป็นฟ้าผ่านี่นะครับที่บอกว่าเท่ดีจริงๆอันนี้ก็น่าใช้นะมัซิมาโพชั่นนะครับเพิ่มดาเมจแล้วพังชิลด้วยนี่คือผมสามารถแบบสู้ด้วยการตีธรรมดาได้เลยอะผมขออ่านผมสามารถโอ้เจ้า YouTube เร็วแกไม่ยอมขึ้นแชทให้เห็นแล้วนะครับแชทขึ้นแล้วสวัสดีครับต้องมีขวดนี้นะเดี๋ยวนะใช้ลีดจูสกับสไปเดอร์แฟงผมควรจะต้องมีทั้งคู่ป่ะแต่ทำไมมันถึงบอกว่าผมไม่มีของอ่ะมันหายไปไหนอ่ะเดี๋ยวเราแวะกลับไปดูฮอกวอตส์ก่อนนะตัวเลือกไม่ส่งผลเลยที่เห็นอ่ะไม่มีผลนะครับเนื้อเรื่องเส้นตรงมากซึ่งเอ่อจะบอกว่าเลวก็ไม่ได้คือเกมเนื้อเรื่องเส้นตรงดีๆก็มีเยอะ Last of Us ก็ดีครับก็พอหยวนได้แหละกำลังคิดอยู่ว่าจะพูดยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็จริงๆก็มันก็หยวนได้แหละอย่างที่บอกว่าเกมเส้นตรงดีๆก็มีเยอะครับอ๋อผมทำยาไม่ได้เพราะผมไม่ได้ซื้อมางั้นช้อปปิ้งก่อนต้องไปใช่เป็นซอมบี้ทำงานดึกนะเดินชนอ่านแชทอยู่เดี๋ยวปิดบ้านมันบ้านเดียวกัน It's always nice to see a familiar face. Let's look at what we have, shall we? ไม่ใช่ที่นี่ต้องร้านโพชั่ Let น me know if there's anything else I can do to help. ร้านโพชั่นเดี๋ยวซื้อติดมาเลย2 ขวดเป็นสายทุนนิยมแล้วกันนะกินยาสู้พอไฟปุ๊บกระดก1 กึ๊บ We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. ในซื้อแล้วก็ซื้อหมดนะครับ Thank you. ก็ซื้อติดไว้2 ขวด600จนเหมือนเดิม
ว่าผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นฟอร์ตไนท์เลยแกล่อมันมาแล้วนี่ เดี๋ยวรอจบฮอกวอตส์แล้วเดี๋ยวจะกลับไปเล่นนะฟอร์ตไนท์กลัวกลายเป็นไม่ทันจังเลยหมายถึงว่าเราจะกินยาบัฟไงเฮ้ยเราคนเข้มแข็งเรามียาเลือดอยู่เต็มกระเป๋าจริงๆคือไอ้ที่จะกินยาบัฟเนี่ยเป็นเพราะว่ากำลังหาทางให้เอ่อให้สกิลพอยต์มันมีผลนะนี่ไงเยอะแยะของมากมายมันใช้ลิดกับสไปเดอร์มันเป็นของล่าทั้งคู่นี่มันฟาร์มไม่ได้นะหมายถึงว่ามันทำฟาร์มในบ้านไม่ได้นะน่าจะพกได้แค่5ผมว่าผมทำไปเยอะกว่านั้นแต่ว่าน่าจะได้แค่นี้นะครับแล้วของที่เกินมันหายไปไหนอะไม่บอกด้วยแต่ปกติถ้าของเต็มมันต้องบอกอะครับ1 ทีได้นี่กดที่6ก็ยังได้อยู่นะครับไม่รู้เป็นเท่าไหร่ทำไปก่อนสวัสดีครับบ้านใหญ่ขึ้นมากให้ความรู้สึกว่าถ้ามันสามารถแบบพาเพื่อนมาเดินเล่นได้จะดีมากนะแต่ว่าเขาไม่ทำมัลติเพลเยอร์เสียดายเลยจะได้แบบแต่งบ้านอวดกัน Deke has some exciting news to share. นี่ BBSY TV นะขอบคุณสำหรับการอัปเกรดเมมเบอร์นะครับเห็นก่อนหน้านี้บอกว่าอยากดู Elden Ring แต่ว่าครับผมอัปเกรดไม่เจอถ้าหากว่าใครที่แบบจะสมัครเมมเบอร์แล้วก็ใช้มือถือ iOS นะครับอาจจะวุ่นวายนิดนึงไม่รู้ทำไมไม่แก้สักทีนะไปต่อได้เวสที่อยากทำนะครับนั่นคือเวสเสริมของเซบาสเตียนกลับมาแล้วนะครับน่าจะเป็นตอนจบของเควสนี่แหละกับศาสตร์มืดอันสุดท้ายมาลุ้นกันต่อว่าจะมีใครตายไหมเรื่องนี้เวทมนต์มีจนครบก็ยังไม่เยอะครับจริงๆเกมแฮร์รี่ควรจะต้องมีเวทมนต์เยอะกว่านี้นะคือมันก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดแต่มันก็ไม่เยอะเท่าที่เราอยากให้มีอ่ะ Sebastian, a lost relic from a catacomb which requires a dark sacrifice. I know how it sounds, but if this can help you, it's worth the risk. ออนไลน์ไม่ได้ Does ครั someone บ else know about this? He helped find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you. We don't have much time. Solomon wants to leave Veldcroft. What? ต้องรีบแล้วนะครับเพราะว่า Never mind. เหมือนลุงจะอยากย้ายบ้านแล้วไม่ Buy อยากอ us ยู่นี่ time, แล้ว man. Please. I shall do my best. I'll be in touch.
Solomon can't take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? Sebastian. I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. Time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. ได้เฉพาะตอนอยู่ในสุสานนะ We just need to get Anne to the catacomb and work out how to make a dark sacrifice. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. Anne will only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, we could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us. Do you think your uncle would tell anyone at the ministry about all of this if he found out? If he found out, I doubt he'd go to the ministry. He didn't part ways with them well, from what I understand. He won't say, but I believe his strong aversion to dark magic has something to do with his time there. Anne thinks he once decided to fight fire with fire, so to speak, and resorted to using an unforgivable curse and fight against dark wizards. At least that's what she thought she heard. When he realized what his job had led him to become, he left rather abruptly. So, I'm not sure he'd go to the ministry to report on his own family using dark magic now. Good luck with Ominous, until we meet again. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. อ้าวมันแค่นัดว่ะ See you soon. ในเรื่องยังไม่มางั้นระหว่างที่เนื้อเรื่องยังไม่มาผมว่าเราไปเควสหลักเลยน่าจะได้นะพอจบเควสหลักอันนี้ก็แต่นี่ก็เซบาสเตียนเหมือนกันนะเอาไงดีเอาไงดีเดี๋ยวเล่นแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน Revelio. สวัสดีครับ Up for a bit of dying, are we? Seems a pleasant enough little place. นักเรียนมาปล้นบ้านคุณแล้วมีคุยเรื่อง JK ไปบ้างแล้วครับเห็นว่าก็ยังดราม่ากันอยู่ใช่ไหมเห็นวันนี้เพจในสักเพจหนึ่งเขาแชร์เรื่องนี้อยู่กดสกิลไม่ได้วะโอเคผิดภาษานะเมื่อกี้ไอ้นี่ดูเก่งนะ
follower, Ranrock. ฟังดูวุ่นวายเนาะ เดี๋ยวนะสปอยเนื้อเรื่องนี่แปลว่าเขาต้องเล่นมาแล้วถูกปะเพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจนะว่าเราจะไม่โดนสปอยเราจะพยายามเล่นให้จบให้เร็วนะหรอจบได้หลายแบบเหรอนี่ผมเข้าใจว่ามันจะจบแบบเดียวมาตลอดเลยเนี่ยเพราะว่าตัวเลือกดูไม่ค่อยอะไรนะเลยสวัสดีครับ What do you have in store? Hello? Such arrogance. Send it. I hate that! No! I will make you pay. Send it. หรอ2-3แบบเลยเหรออ่ะแบบนี้ก็น่าตื่นเต้นนะครับว่าเราจบยังไงอันนี้คือยิงทิ้งเนาะ Confringo. Revelio. Confringo. แล้วมันจะแยกฉากจบด้วยอะไรอ่ะ Revelio. เป็นจอมเวทผู้หาทางขึ้นไม่ได้ Confringo. แลนดิ้งแพลตฟอร์มผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีทางเลือกเยอะขนาดนั้นแต่เดี๋ยวจะรอดูว่ายังไงเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไปวัดกันตอนจบนะเฮ้ยขอบคุณสำหรับการโดเนทครับ Confringo. Merlin himself would be proud. ดูมาเท่าคอมแบทไปแล้วว่าจบยังไงอ๋อก็คือไปวัดกันตอนจบเลยใช่ไหมว่าแบบสุดท้ายแล้วจะเลือกทางไหนนะครับงั้นก็ถ้าอยากดูหลายแบบก็เซฟตอนเควสสุดท้ายไว้แล้วก็เล่นซ้ำได้อย่างนั้นปะ Knowing our meat, he's likely studied here. ไม่ใช่อะอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยดูไม่ออกเลยอะไรวะเนี่ยโอเคแหมไอ้ดาวดวงใกล้ๆมันไม่เกี่ยวนะครับเราก็พยายามหามันตรงไหนวะลองกดเวทสักรอบหนึ่งคืออยากเล่นเควสเซบาสเตียนน่ะไม่ใช่ของตัวอื่นนะครับเควสหลักก็อยากรออีกนิดนึงเควสก็ยังไม่มารอบนี้เซบาสเตียนช้าว่ะHogsmeade, here I come. Nothing warms me like incendio. That's what my วิ่งชนในกลุ่มนี้ทุกรอบเลย Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special Oh, priceไม่มี on ตั the งค์ broom upgrade for you. ผมว่าเราต้องไปเนื้อเรื่องหลักแล้วล่ะถ้าทางมันจะไม่มาเร็วๆนี้นะครับ What are we looking for today? Thanks for stopping by. Hope to see you again. ไปเส้นหลักแล้วกันเงื่อนไขคือต้องมีเวทระเบิดนะครับคงต้องใช้แหละโอ้เปิดแมป Off on another adventure, are we? มันบังคับบินต่ำอ่ะทำไมอ่ะผิดทางปะไงแลนดิ้งทำสิถึงได้อยากรีบจบไงจะได้ทำสรุปเลยแล้วก็กลับไปคิดเรื่องโฮมสวิตโฮมต่อนะครับตกลงมันเข้าทางไหนวะเนี่ยสวัสดีครับ
น่าจะเข้าถ้ำนี้ออกถ้ำนี้เพราะงั้นก็ลงใต้ไปนะครับเป็นน้ำแข็งเหรอหรืออะไรอ่ะ Revelio. ใช้กับผนังก็แล้วกันทั้งนั้น Places. ไม่ใช่โอเคเพราะปาร์ตี้ยังไม่ได้ทำต่อเลยครับ Revelio. ไม่ได้ฮะทำไมมันเปิดแค่นั้นน่ะ Revelio. แล้วตัวเกมคือแบบห้ามบินข้ามที่ปกติมันอาจจะต้องมีแบบเป็นก้อนหินลูกบาศก์อะไรอย่างเงี้ยมาวางได้นะครับ แต่ว่าไม่มีฮะไม่มีอ่ะไม่เจอว่ะนั่นไงโอ้อยู่ยังไกล Wingardium Leviosa. This looks intriguing. รอบนี้กว้างจัง Revelio. Accio. Accio. Wingardium Leviosa. Ha. อ้าวมันไม่ทะลุแหละคิดว่ามันจะไปฝั่งนู้นได้ไม่ได้นะครับงั้นน่าจะต้องลงใต้ปะลงมาแบบ
โอ้นี่ไงมันบอกให้วิ่งทางนี้นะครับได้ครับตามเส้นไปI have a brother who works at Gringotts. Confringo. Potato. โดนด้วยดิ โอ้เร็วไปเยอะอ้าว Rest easy, my large ครับ friend.เดี๋ยวนะดูทาเลนต์แป๊บที่จะเอาคืออะไรนะมีอยู่2 อันนะครับที่อยากได้อะไรวะอันนี้ก่อนไม่ใช่เด็กอันที่จะเอาคือสเปลนะครับอันนี้ยารอได้ครับอันนี้ก่อนได้ใช้กับตัวใหญ่ไม่ได้นะยาอยู่สั้นมาก
อ้บล็อกไม่ได้มีกระต่ายยากจัง Easily diverted. Your spells glance off of me. Come in. You won't stop me. That was meant for me. Arresto woman. You don't believe you can defeat me, do you? โอเค You should know better than that by now. Over here. Potato. Sendo. เล็งอะไรวะเนี่ยของเยอะอีก Dead. Not quite. Sendo. เปิดวาร์ปกันนะ This could prove dangerous if I'm not careful. How nice to see you, my young friend. We're close to a breakthrough. I can feel it. Focus to tell us. I can be used for better things than this so-called patrol. Ranrock has fooled you all to your demise. ที่เห็นว่ารอบนี้พยายามใช้หลายๆอย่างนี่คืออยากใช้ทุกอย่างที่ไม่ใช่ศาสตร์มืดนะครับ จะได้แบบหน้าอัพหน่อยไม่งั้นก็ใช้อยู่ 2-3 สกิลจะเล่นหลายแนวนะ Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Revelio.
วัสดีครับ Most goblins in my family work in the mine. Wonder where we should aim for next. Somewhere else they're lured into thinking the ministry will protect them. I almost captured a grapehorn in the forest. It escaped, but ทำไมผมทำอะไรผิด ผมคนดี โอ้บอลลูนเพียบบนบอลลูนนั้นมาเจอบอลลูนนี้ต่อ ดีแบบบ้านงู แต่บ้านงูดูไม่ค่อยดีเลยนะอ๋อโอเคอยู่นู่นได้คุณดี Nothing pleasant about this coast. เซบาสเตียนในเรื่องหลักนะครับ I received your owl. Thank you. I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? They can't know about the triptych. I don't know. I did see another แรงลมคน memory. ดีอ่ะ This time it was a keeper ดิฟิน named ดอร์ Julie ดีคนชั่ว Fitzgerald. She was unknown ดูอย่างใน by visitors ดูอย่างใน using หนัง magic. อ่ะในแฮร์รี่อ่ะ But I still can't ดิ be ฟินดอ sure ร์สร้าง how แต่ปัญ any หา of เห็น them เปล่า connects to Ranrock. These keepers are playing games with you. You need to press them for more information. It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete a trial. It's not as easy as you think. They're showing me the memories in a particular order. Oh, either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions. Of course I care, Sebastian. We've come this far. Don't let your frustration get the better of you. Fine, I'll defer to your keeper friends, for now. But I don't like it. We don't have a choice. Now, shall we see why the triptych led us here? เล่นแต่เรื่องเซบาสเตียนเยอะจนลืมแล้วอ่ะว่ามันมาอยู่ในเรื่องหลักที่ทำอะไรนะ Keep a close eye out. I saw some of Ranrock's crew moving off the path just ahead. I wonder why. Raiding, I imagine. This mountain used to safeguard local hamlet valuables. ใช่ทางนี้เหรอวะโอเค But it's been abandoned เล่นจบบ้านเดียว ever ครับ since Ranrock took คง over the คงไม่ coast. พยายามเล่น4 บ้านขนาดนั้น Somehow nice of you to stop by. โอ้กดหลบไม่โดน I'll
ใช่มีความขี้ฟอง Loyalists deserve the same fate. Nice work. เป็นสลิธีรินเราไม่เก็บแต้มด้วยการทำคะแนนครับเราเก็บแต้มด้วยการหักแต้มบ้านอื่น Thestrals overhead. Some consider them a bad omen. Not everyone does. I know that. All right. ใช่แล้วมันก็ได้ผลเหมือนกันแหละเราเป็นผู้เปิดเผยความจริงนะ I'm not gonna trek up this mountain in silence. เฮ้ยบ้านอื่นมันทำตัวเองเราแค่พูดความจริงบ้านงูคนดีเห็นไหม I bet the Thestral nest's close by. Confringo. เป็นแค่ทางเดินเนาะ Kill any who trespass. Wait, we should have some sort of plan. I'm through planning. I'll be quiet. Enjoy suffering, dude. Well, this might be the best meal I've had. Lucas, tell Ready us. to fight? One less human to worry about. Why, as a grapple you are. Show yourself. กบหลังถังไม่นับเหรอ Carve. Was that your best? ใช้ของเล่นกันหน่อย I've not been fighting. Let's get it. I'm afraid of heights. I won't rest. That's better. They got what they deserved. ใช่โหถ้าสายฟ้าสีแดงนะอย่างเท่ What were you thinking? I was thinking about dead goblins, You could have got us killed. but I didn't. Looks like Ranrock's loyalists were heading further up the path. Let's keep going. เรามีทาเลนต์เพิ่มบ้างไหมเพิ่มแต้มหนึ่งก็คือยานะครับที่จะใช้เมื่อกี้เฮ้ยสเนปก็ทำสิ่งที่ถูกต้องผู้หญิงมีแฟนอยู่แล้วมันก็ต้องอย่างนั้นแหละ Revelio. Ramrock's gonna make everyone pay. Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword or a repository, whatever that is. Did you hear that goblin? Ridiculous notions of ownership. โอ้ซ่อนไปกับท่านน่ะมันหันหน้าทางนี้เลยสวย All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. ร้อนในหนังสือเขาบอกเหรอโอ้เปลี่ยนจากบ้านดูเป็นบ้านนกในทันทีนะครับถ้าพูดอะ Lumos. Lumos. Lumos.
วูบีสเนปแต่พอเอาแฮร์รี่กลับมาดูสเนปเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบที่สุดเลยนะกลายเป็นได้ตัวหลัก3ตัวที่ผมจะแบบมีปัญหากับมันอยู่เรื่อยนะครับ I agree. Only good wizards are dead wizard. Ranrock's got that right, and I'll be most keen to help him achieve his goals in that regard. This must be it. Sebastian, wait. Wait. For what? Why are you suddenly so cautious? Listen to me. I know you're angry and frustrated, but charging ahead now could undo all the progress we've made. Lodgok said... Oh, your goblin friend? Stop it, that's enough. Not all goblins are like Ranrock. I am not the enemy. We want the same thing, to find answers. I thought we wanted the same thing. We do. Listen to me. Lodgok has insights into Ranrock that we don't. He told me that Ranrock somehow knows about the Keepers and is searching anywhere connected to each of them. That's why they always seem to be one step ahead. I know what I'm doing. You need to trust me, or I don't see that we can continue together. Fine. Fine. I'm sorry. I'm letting my emotions get the better of me. ควบคุมตัวเองหน่อยอนาคิน I do trust you. And I don't think I can help Anne without you. Good. Ranrock clearly knows more than we thought. We need to be careful and do this right, not just go charging in. We have our แล้ว work ก็ cut เซบาสเตียนแม้แต่จะอยู่ในเนื้อเรื่องหลักก็ยังหาทางช่วยแอนอยู่ to นะ find the final piece to the triptych. Agreed. ก็ดีชัดเจนดี So far, so good. Charming. Spiders. How fitting. ออกจากมุมว่ะ แต่ก็ตัวใหญ่ไม่ได้จริงด้วยThese spiders are determined to make a meal of us. I'm sure we taste better than a goblin dinner. A staircase leading here. Whatever for? Anyone's been here for ages.
Look at this place. Not really my style. A bit much if you ask me.กดผิดด้วยจะดึงตัวข้างบนมันไม่ล็อกให้นะเป็นเวลาดีที่จะลองใช้นะครับThrough the cavern can't have been the only challenge. Perhaps we should search for runes. Revelio. We've seen rune symbols like these before. Can't get out of here quick enough. เปิดแล้วโอเคแต่เดี๋ยวมุมมองมันไม่น่ากลัวไงมามองข้างบนครับเหมือนอยู่ไกลแหละโอ้ยวุ่นวายอุตส่าห์เห็นแล้วนะกดไม่ทันมันตีช้าไปทีโดนวะก็ยังจะโดนวะอะไรวะเนี่ย
มันมีเควสให้นั่นนี่หว่าให้แช่เย็นนะ เกือบแล้วเอากดชนกับแอนิเมชันอื่นดาเมจผมน้อยเหรอ มันควรจะนานขนาดนี้ไหมเนี่ย Reparo. That was a piece of work. More than one. Oh, Wingardium Leviosa. มีทางแยกด้วยแหละ มีแจกของคืนนะหลังไฟ I'm out of breath after all of those steps. You, well worth it. Another barrier. We can blast through it, I'm certain. This can't be a dead end. Must be another floor above us. Revelio. Confringo. Revelio. Good news? This journal entry sounds worrisome. มันก็ต้องไปที่นั่นดีๆนะครับ Almost as good as if I'd done it myself. This place can't have belonged to only Isadora. But the triptych pointed us here. Another rune symbol. Feel as if I should be fluent in runic language by now. Could this be another area Isadora created? Isadora must have honed her skill with ancient magic here.ถ้าเป็นแฮร์รี่ใช่ไหมแฮร์รี่วิ่งรุดของ The keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. I wish you could see one of her memories. The final canvas piece of the triptych. We've done it. Isadora should not have had to keep all this secret. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. But I don't understand why she seems to have gone to such great lengths to tell her story without their knowledge. I wish you could see one of her memories. So do I.
Perhaps completing the triptych will shed more light on all of this. แค่นี้เหรอกลับมาที่เดิมแล้ว I cannot believe the journey this triptych took us on. เดี๋ยวมานะครับกลับมาแล้วศาสตร์มืดเหรอผมว่าสักครึ่งเกมได้ครับทำเควสของเซบาสเตียนได้ศาสตร์มืดเควสความสัมพันธ์นะครับจะอยู่หน้านี้ที่เป็นเหมือนคำพูดนะครับของเซบาสเตียนของผมยังไม่ขึ้นขาดแค่อันเดียวแล้ว This is it. Don't keep me in suspense. Go on, place it. Another pensive. This is what we've been chasing. I wonder. What is it? Let's find out. อันนี้ของใครวะอันนี้เป็นหลังจากที่รักษาพ่อไปแล้วใช่ไหมโอ้อีกไกลครับกว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวครับเพิ่งจะจับสัตว์พิเศษได้ Please, have a seat. นี่คือวันที่เขาทำครั้งแรกนี่ที่จะทำให้ดูอันนี้เรากำลังดูซ้ำนะครับแต่น่าจะเป็นจากอีกมุมมองของอีกคนเป็นมุมมองของไอ้มอร์กาน่าเนี่ย Something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. ผมไม่ได้ฟาร์มไงส่วนกรก็น่าจะออกนอกทางตลอดนะครับก็เลยเวลเยอะ Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. เกิดมันเจอแบบเหมือนประตูก่อนหน้านี้อีกอะประตูที่แบบต้องใช้ศาสตร์มืดใส่ใครสักคนเนี่ยก็แปลว่าต้องมีคนตายหน้าประตูถูกไหม
have you done? I took his pain. Thank you. That worked? It did indeed. Of course it did. It's goblin silver. I need something much bigger. Alright. It would help if you could tell me more about what it is you're storing. โอ้เยอะเลย Magic. Left over from a spell I devised to remove pain, but if used correctly, its power can be used to do even more good. Why would you want to store such magic away? I only need to keep it safe until I can convince my colleagues of its worth. Magic like this unnerves some. Not everyone's ready to wield such power. Perhaps not. Someone will be. รู้แค่นี้เหรอ She took away the pain. ฟังข่าวมาก I knew it. I อ๋อ knew there was a way to help เดี๋ยวบาเซียน Anne. เลยอยากทำบ้าง Something ใช่ไหม wasn't right, Sebastian. What do you mean? You saw what she did. No, not the memories, the portrait. ในภาพไม่มีคน I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. I don't follow. มันควรจะต้องมีคน We นะ have seen that view before. The abandoned home in Felcroft, the destroyed painting. It was her. So someone destroyed a bit of enchanted canvas, but we found the memory. เดี๋ยวบาเซียนต้องรีบหมดสรุปแน่เลย Yes, มันยัง you're right. มันยังไม่ได้ We คุย saw กับ what she wanted us to see. We saw what she could do. What you ยังไม่ได้คุยกับ couldn't มอ do. ร์กาน่านะครับว่าตกลง I แล้ว don't know รู้ how อะไร to do what Isadora did. Well, then you shall learn. The keepers can teach you. I'm not sure that they would. The keepers believe that removing someone's ability to feel pain, it's a highly complicated, unpredictable form of magic. One that should be wielded with great care, if at all. If at all, you've overcome all of their challenges. You've more than proven yourself. You can wield it. You have the ability. Please, talk to the keepers. If not for me, then for Anne. ผมอยากช่วยแอนเหมือนกันนะไปครับแชมเบอร์ Why did the keepers want to keep Isadora quiet? Why destroy her portrait? .พอหันกลับมาผิดมูดมาก คือกำลังจะบอกว่าเป็นไปได้ไหมนะที่เควสเสริมของเซบาสเตียนมันไม่ยอมขึ้นน่ะเพราะว่าผมยังไม่ได้ผ่านเควสนี้ แล้วในเควสเสริมมาเซบาสเตียนจะโดนไอ้อะโวคาโดยิงตายมันเต้นแท็บอยู่ข้างหลังมันมีเควสอื่นขึ้นมาเหรอนิ่งเชียวงั้นก็เดี๋ยวไปทำเควสของนี่ก่อนละกันของป๊อปปี้นะครับลิเกียรเดี๋ยวรับนอกรอบนะผมต้องใช้มือถือแต่นิเกะช่วงวัน2 วันนี้ผมจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวกลับไปเล่นนะครับแค่แบบผมลงเวลากับ Hogwarts Legacy เต็มทั้งหมดที่จะเต็มได้เดี๋ยวเก็บไว้เป็นฉากเปิดคลิปแหละไอ้พวกภาพอย่างเงี้ยวันนี้ผมเจอ NPC อีกตัวหนึ่งที่แบบล่องหนคุยกันแล้วก็ตัวหาย
can do this. I can do this. They will want to help. อันนี้เป็นเรื่องของร่วมมือกับเซนทอร์ถูกไหม Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. ผมไม่มั่นใจว่ามันจะโคกับเซนซอร์จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่แบบแฟนอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามาจริงผมอาจจะไม่ได้เปิดนะผมไม่ใช่แฟนการ์ตูน What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah! I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur, and it spoke back. No! Never! We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. เป็นมิตรมาก Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. โอ้ขอบคุณครับ You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. ยังมีเซนทอร์ที่เป็นมิตรอยู่นะ Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. เขาทำอีกแล้ว I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran? That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. I'll let you know what I find. อันนี้ก็เป็นเควสค้างเหมือนกันนะครับมีแค่ตอนเริ่มเขาไปค้นต่อมาของเนตตี้นะครับตรงนี้บินไปก็ระยะไม่น่าจะต่างกัน
Are you ready to put an end to Harlow? I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Very well. I'll speak with them. See what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. นี่ก็ในเรื่องฮีโร่นะพยายามหาทางสู้กับพวกแก๊งนักเลงนะ Mrs. Rabe should be nearby. Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts. นี่ก็ขาวจัง My husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you มันก็เดินเรื่องเรื่อยๆครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เดินเร็วแบบ I thought they'd given up ในระดับที่ปกติเราเล่นนะก็ช้ากว่านั้นหน่อยเพราะว่าประเด็นมันเยอะครับมันเหมือนแบบจำเป็นต้องแวะหลายที่ that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful. คงไม่ถึงกับเจาะอะครับอยากให้เจาะเหรอคือจริงๆก็คงมีคอนเทนต์ครบที่สามารถทำได้แหละแค่ไม่ค่อยมั่นใจว่าคนจะอยากดูอะไรมีความรู้สึกว่าถ้าหากว่ารีบทำรีบไปน่าจะดีกว่าคนน่าจะไม่ได้อยากดูเยอะนะแต่ก็เล่นละเอียดอยู่นะ Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. Now to find Mr. Bickle's other two friends. อาจจะได้ประมาณหนึ่งก็เนื้อเรื่องหลักเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็แค่นั้นครับ ฉากเต้นเมื่อกี้ใช่ไหม Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. หรือว่าประตู Please tell me you didn't take it, but perhaps it's been here all along. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her.
Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. Where was I? We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Agabus Filbert must be around here somewhere. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic, what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. You may have shared Mr. Bickle's fate if you had spoken out against Harlow, as he requested. เป็นแบบ Unfortunately, ชาว I บ้านนะครับ suspect you're right. You said จำน that วนหนึ่ง Harlow ที่แบบ committed an act of อยาก violence จะสู้ against you. กับมาเฟียแต่มันทำอะไร Could you ไม่ได้ tell me นะ what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, ใครให้ passed ใคร away, ช่วย she ให้เด็ก had นัก just เรียนที่เพิ่งเรียน completed คา a ถาปี small นี้ book ช่วย of poetry. จบกัน As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core, still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no ถึงแค่นักเรียน choice. ใหม่ไม่เคยใช้เวท This ที่ผ่านมา extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. I was standing behind a till. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. เพื่อนหาย I don't know that sentence. Natty must be around here somewhere. Natty's wand. อ้าวคา She ถาอยู่ can นี่ cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Revelio. นะกิฟฟินดอร์มันก็ทำตัวอย่างนี้ไง สร้างแต่ปัญหาไง ต้องให้สลิธีรินมาช่วยโถ
Nosy little students get what's coming to them. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Footprints led to this room. There must be another way forward. The hidden door. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. I'd better be sure I'm not seen. Using that girl as bait. Coming for her. We ought to just kill her. Harlow says her friend will be reckless enough. He wants them alive. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. Just keep an eye out. That's the troll you are. Oh, what's the last You're no match for me. You pay for that. Look what you've done. You've paid for that. That's mine. You die for that. To your knees. Stand from above.ไปโดนซะงั้น Might want to look up. ขอบคุณนิรันดร์นะสำหรับการสมอลเบอร์ด้วยนะครับ Don't give me that look. You want to mind yourself, you do, before I take it into my head to do something that will give you a real look. Of pain. The girl's friend won't come looking. เอ้า Expulso. Now you've gone too far. That's just the beginning. That all you've got? Flashes of inspiration. Expulso. Quite conductive, aren't we? Expulso. Expulso. สเตลแล้วเต็มที่แล้ว มีความบั๊กมันล้มไปแล้วก็ยังจะใช้สกิลใส่ได้เนี่ย Natty must be here somewhere. You found us. I knew you would realize I had left my wand for you. Over here. I need your help. ตอนนั้นใครวะเนี่ยอ๋อไปพวกที่คุยด้วยเมื่อกี้ Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming.
เราไม่ได้มาช่วยเนี่ยเรามาเยี่ยม And there's อยู่ no ต่อไปนะ apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. ใช่ถ้าหากว่าตายหมดแปลว่าไม่มีใครเห็นนะไม่มีพยานก็สเตลแหละ Understood. I'll find it. Your friend Natty was not able to summon my wand. It must be blocked by something. Revelio. Book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back.ไม่รู้อะไรอยู่ไหนนะมุดไปเรื่อยเลย Revelio. Love letter นะครับ Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. เจอทุกอย่างยกเว้นของที่ใช้ผ่านเควสอยู่ไหนวะ ขอให้โชคดีกับการพนันครับราชาผมนี่เลเทนะต้องเปิดนิเกตเยอะเลยอ่ะกว่าจะไปต่อได้ Revelio. เป็นไปด้วยของจาก Revelio. Mr. Abe's wand could be in there. มีอยู่ก็โผล่ Mr. Abe's wand. He'll be glad to have this back. Mr. Abe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. เขาบอกให้ถอยนะไม่เห็นมีอะไรเลยไอ้โกโก้เหรอซอสมะเขือเทศ Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. ขอบคุณครับ But be careful. เดี๋ยวไว้มีคิวว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะทำ Star Wars My นะ young friend. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay.
เล่นแน่นอนครับ Jedi Survivor ไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ผลของการพนันนะครับราชาเป็นวัฒนธรรมชั่วร้าย Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for เฮ้ย นายไม่มีศรัทธาหรือเปล่า Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Red told me a couple of students had rescued him. คนนี้ที่ตอนโทรบุกแล้วเขาเหมือนจะเก่งๆแต่ว่าพาคนหนีนะไม่ได้อยู่สู้ I sent him home to his wife, Miss Onai. Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had นี่ their ไงเดี๋ยวไว้ lives ผมออก threatened สิน by ค้า the ใช่ไหม Shires. เป็นแบบ In addition to ภาพ abducting Mr. เล็ก Rabe to blackmail his wife ๆ and เป็นแบบพวงกุญแจ Natty, ไว้ให้บูชากันที่บ้านเนี่ย have จะ also ได้เปิดกาชาได้ extorted ดี Agabus Filbert and Otto ไสยศาสตร์ไหม I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. I must insist that you leave them to us. We shall have no further discussion on this. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. ไปอีกเรื่องนะครับแต่การที่เราทำเควสความสัมพันธ์จบแล้วมันบอกว่าตอนนี้เนี่ย8/18หมายความว่ายังมีอีกเยอะปะวะต้องรับอะไรดีรับซุปเปอร์แชท บูชาด้วยเงินตราอย่างเงี้ยเหรอเควสหน้าเล่นหมดอีกแล้วว่ะทุกคนDeke has some exciting news to share. จริงไอ้นี่ไม่ต้องปลูกเลยยานี่ล้นจะไม่รู้จะล้นยังไงพอเล่นจริงๆทันเดอร์ดีกว่าเยอะเลยครับว่าอัพยาแดงของเราช่วยไม่ได้วะโอ้ของดีเพียบซ้ำด้วย
Hello, Deke. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deke does. Deke คือ knows ผมไม่ that คอ you แบบ want to learn สีประหลาด about เชียว all มัน sorts เอา of เบคอนมา beasts. พันคอ And Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix Natty mentioned, the one Harlow and the poacher pack are after. Deke would not doubt it. If Deke has heard of it, surely the nasty poachers have as well, which means it could be in danger. Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I? Deke thinks so. So ทำไมมี majestic คนเปิดกระชาได้ดีเหรอ fall into such มีผมนี่แหละเปิดไม่ได้ vile เลย hands. นี่เกรดนี่เลท Deke แย่ is จริง not นะ sure why, but Deke feels that saving a phoenix might help to make amends for what ตอนนี้นี่ happened เกรด to นี่ the คือ thief's ตู้พิเศษ นี่คือแบบผมรอเปิดเฉพาะ ตู้ที่มันเลทอัพ and bring it to เล the ทอัพ room where it will be เลทอัพ safe. บริษัทนะครับถ้าหากว่าเป็นแบบแค่ตัวที่อยากได้แต่ว่าไม่ได้เลทอัพของบริษัทมาให้ก็เดี๋ยวผมเอาแต้มแรกเลย กลายเป็นการบูชาเรื่องเป็นราวใช่ไหมเนี่ยไปต่อนะ นกฟีนิกซ์ที่เขาว่าหายากนะครับแต่อยากได้พิวกริมเพิ่มนะ อยากได้พิวกริมเพิ่มแต่ก็อยากให้มันแบบเต็ม200สัก5ตัวให้ได้ก่อนจะได้ไปต่อยาวๆเนี่ยตอนนี้คือแบบมี200อยู่แค่ตัวเดียวถ้ำนกฟีนิกซ์แม้แต่ฟีนิกซ์ก็อยู่ในถ้ำเหรอเกมดีครับเกมดีสามารถซื้อราคาเต็มแล้วรู้สึกว่าคุ้มได้นะ Blockade. Hogwarts poachers are already here. I've not seen it. You don't think phoenixes can turn to rocks, do you? What? No. Keep looking. Professor, tell us. I would say that Irondale is not appropriately named. One less poacher in the wizarding world. Things can fly, can't they? We're keeping people out. Pay attention. ทำไมผมยืนวะ Professor, tell us. The phoenix. อ้าวบินไปซะแล้ว It almost seems as if it wants me to follow it. I need to find it before the poachers do.
Allow me to put you out of your misery. You'd better be a beast. There it is again. Confringo. เข้ามาแล้วไม่มีอะไรสักงั้น กดผิดโอ้มันตีช้าMy fault you're a deadly great spider. นี่เก็บเพชรยังไงเหรอมันมีความเป็นเกมไอดอลเยอะครับหลักๆแล้วมันก็ไม่พ้นการรอเวลาทำเควสไปทีละวันอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสัมพันธ์ตัวละครใช่ไหมเดี๋ยวเล่นนี่ก่อนยิงซ้ำว่ะมีความสัมพันธ์ตัวละครใช่ไหมมีเก็บของในฉากให้ถึงจำนวนนะครับถ้าหากว่าครบคอลเลคชันมันก็ได้เพชรเหมือนกันมีเก็บเพลงพวกนั้นแหละพวกเก็บของในฉากแหละก็ค่อยๆเช็คเอานะน่าจะแค่นั้นนะหลักๆแล้วคือรอเวลาเป็นเพชรเพราะว่าเพชรมันหาได้จากหลายที่แต่มันให้ไม่เยอะเท่าที่เราต้องใช้ครับHello, I'm here to help. I can take you somewhere safe. มันจะหนีไหมไม่หนีเลยทีเดียวได้เลยนะ
pleased. ลาก่อนธรรมชาติไปโดนขังซะผมมาเล่นเกมนี้ด้วยความคาดหวังระบบคอมแบทนะแต่ว่าจริงๆคาดหวังคอมแบทที่ดีกว่านี้แต่อันนี้ก็ไม่เลวแล้วครับสุดท้ายจุดที่คอมแบทมันไม่ถึงตรงที่ผมอยากได้ก็คือมันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้เนาะมันเป็นแฮร์รี่ครับคือถ้ามันตีประชิดมันจะสนุกกว่านี้ในความรู้สึกผมนะมันจะรู้สึกว่านัวกว่านี้อันนี้มันพอยืนห่างแล้วค่อนข้างปลอดภัยครับ Did you find the phoenix? Yes, Deke, and I rescued it from the poachers. ยังไม่ได้เอาเบคอนออกจากคอ Remarkable. Well, what are you waiting for? Deke cannot wait to. จับเทสซอลได้ครับผมมีอยู่2ตัวกับลูกมันตัวนึงมันมีเควสให้เอามาแพร่พันธุ์เพิ่มใช่คือมันสนุกแต่มันไม่เดือดเท่าที่อยากได้เราคาดหวังบอสไฟที่แบบเดือดอะไรอย่างเงี้ยแบบแมนอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดที่เล่นก็เป็นก็ทำไหนอันนี้ก็เดือดใช้ได้ครับแต่ก็ไม่สามารถคัสตอมตัวละครได้แบบนี้แบบที่เล่นในฮอกวอตส์ได้ You keep it close. Professor Weasley and Deke were right to tell you about the Room of Requirement. Look at all you've done, and how many beasts you've rescued. A phoenix is safe now, because of you. I couldn't have done it without your help, Deke. Thank you. ธรรมชาติเป็นโหดร้ายนะมาอยู่ในกรง Grateful for the kind words, and also grateful to have been of assistance to someone like yourself. Helping you do such good for so many beasts has given Deke a sense of peace Deke hasn't known in years. Deke will always be here for you when you need him. น่าจะจบตรงนี้แล้วนะเควสของห้องต้องประสงค์นะเป็นเควสเพิ่มแต่ว่ายังไม่ใช่ของเซบาสเตียนนะครับจริงๆเราน่าจะต้องขายของได้แล้วนะ You can't imagine how inconvenient travel was before I...ลืมเอาเนี่ยจากคอทรงมันไม่สวยอ่ะมันดูพิเศษแต่มันไม่สวยนะแย่จังโอ้ผ้าพันคอสติกลินแบบนี้สิใส่ได้อันนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อนอกนะเป็นไงล่ะการพนัน Hello, nice to see you again. You as well. What can I ตอนที่จะอยู่จริงๆน่าจะเละเทะครับเละแต่แว่นแล้ว What do you have for sale? What can I help you with today?
เนี่ยพอเปิดช่องเก็บของมามันก็ไม่ได้ตันบ่อยนะก็ใช้ได้นะต้องไม่น้อยขนาดนั้นมี4,500แล้วอัปเกรดไม้กวาดได้แล้วดิไม้กวาดมัน 4,000 นี่There's no telling what lies in wait for me in there. You made it. I take it this means you had some luck at the library. It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Doran told us about. Impressive, especially with how little information he gave us. Well, I'm still not sure this is the cave, but it did seem the most promising. I stumbled across some folklore about a cave in the area that people avoid. Seemed the perfect place to hide something of value. It's a bit of a leap, I confess, but might a mysterious item such as a special moonstone be hidden in an equally mysterious cave? I think I'm desperate for anything at this point. Well, we're here. We might as well have a look. Agreed. I wonder if you'd go blind from staring directly at a moonstone. สงสัยวันนี้จะไม่จบง่ายๆเนื้อเรื่องหลักไม่ยอมเดินนะครับ You don't think the rumors about the cave are true? I suppose we'll find out, won't we? Here. What is going on with them? ได้เนื้อเรื่องเราก็กำลังมาเนื้อเรื่องหลักก็ยังไม่ยอมไปไหนแต่ว่าเนื้อเรื่องรองที่เป็นความสัมพันธ์ตัวละครนี่ดีจริงๆนะมันทำแบบคัสซีนอะไรดีแบบเป็นเนื้อเรื่องหลักได้เลยครับ The cave started. The Whooper's song is said to drive anyone who hears it mad. If the moonstone is here and still Whoopers, I wonder if it's being protected. Why am I not surprised? First the Whoopers and now this. Revelio. We need to find moths for those spinners. Revelio.เอมันต้องใช้ผีเสื้อ2ตัวฮะPerhaps the runes on the walls have something to do with finding the moths.
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้กะจะเคลียร์หมดทุกอย่างก็น่าจะ20ไหมเกินดิ25ไหม Revive Leviosa. อ๋อผิดอัน Accio. Lumos. Lumos. Another obstacle. No matter. I'm sure we can work out a way across. Revelio. ทำไมมันถึงมีวนๆอยู่ตัวหนึ่งยืมได้ไหมเนี่ย Lumos. เฮ้ยได้นี่It's beautiful. อ๋อแล้วทำไง2ตัวนั้นวะอ๋อโอเคมันอยู่เลยนะคิดว่าลงอีกเพื่อนคือยืนนิ่งเลยไม่ช่วยพัซเซิลเลยนะครับ You did it. I was hoping we wouldn't have to do this. Fringo. Fringo. Also. Expelliarmus. Fringo. Fringo. เว้นหลักต้องมาแล้วจะอัพแล้ว Look, where the water's bubbling. How odd. Shall we take a closer look? You read my mind. เราคุณไปตรงนั้นจริงๆเหรอโอ้ไปอีกแมปแบบน้ำครับหาเรื่องตายจริง Merlin, it's even more beautiful close up. It's got to be here. I just know it. Fringo. Given what swoopers are known to do, I never thought I'd be so happy to see this many of them. I don't know. I've been listening to them for a while now, and I'm starting to lose my mind. Very funny. I was just thinking how it's proof that poachers haven't been here, assuming this is where the Moonstone is. Which means we're one step ๆ ลอ ahead. ร่ามูนสโตนนะ Well done, Poppy. This did end up being the right cave after all. A good thing too. We need every advantage over the poachers if we're to get to the Snidgets first. We should do as Doran suggested and bring the Moonstone to the Henge. Shall we? We shall. If we leave now, we should make it there by nightfall.
That's the henge, precisely where Doran said it would be. But now that we're here, I'm not entirely sure how to feel. We knew we were at the cave for the moonstone, but Doran didn't tell us what to expect when we placed the stone in the henge. Whatever it is, it had better have to do with Snidges. The clock is ticking in that regard, isn't it? Let's make our way down. We're nearly at the end of this. I think that's it over there. How's your gran doing, by the way? Nothing keeps Gran down. She set up a caterwauling charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep. I still feel terrible. ปล่อยพูดคนเดียวไปนะ Surely she'll be pleased you've gone after the Snidges. I hope so. Gran understands how important it is to protect those who need it. I think we can safely say we know where the moonstone goes.เฮ้ยมาเยอะเลย Oh. That was a mooncalf dance. Do you know how rare it is to see even one? They only ever happen under a full moon. Though I suppose the moonstone allowed it to happen now. Is the pattern they left behind on the ground normal? All part of the dance. No one pattern is ever the same though. We'll need to draw this one to get a better sense of it. Can't wait to tell Gran that I've managed to see not one but 2 mooncalf dances. She'll be jealous. You've seen this before? It was pure luck the first time. I was on High Wing or I'd never have spotted it. It was the night the night I met High มีเรื่องไม่อยากเล่า I'd love to hear about how you and Highwing met. I'd actually like you to know. About 5 years ago, Highwing had been captured by poachers. At first, they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. More money, I suppose. I'd finally had enough. I freed Highwing and we ran. We'd flown for ages when I spotted mooncalves dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen. A good one. A sign that the worst was over. What do you mean you'd had enough and the worst was over? You see, the night I freed Highwing was also the night I ran away from home. A poacher camp. I come from a family of poachers. มีดราม่า Merlin, I don't know what to say, Poppy. I can't imagine what that must have been like for you. I never fitted in, but the older I got, the more apparent it became. Gran tried for years to convince my parents to let me live with her. Suffice it to say, when I left with Highwing, I flew straight for her house. How brave. I'm glad you escaped. So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do. ผมไม่ได้อยากอยู่สลิทรินนะ From everything I've seen, you're doing precisely that. I've had a bit of help. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with. ใช่ผมคนดีนะ I'm glad you told me. We should get back to Doran. He'll need to see the symbol, and we've got poachers to beat. If you collect the moonstone, I can make a quick drawing of the symbol for Doran. ของผมหมวกมันให้ผมมาจริงผมอยากไปอยู่เลเวนคลอแต่ว่าผมตามใจหมวกนะครับ Are you finished with the drawing? Just barely. I think the patterns are แต่หลังจากรู้จักตัวละครเลเวนคลอแล้วก็รู้สึกว่าผมคงอยู่ไม่ได้จริง Didn't the journal say the key to finding the Snidgets lies in the moonlight? Of course. That's it. We need to show this to Doran. Not that I'd know where to find him at this hour.
Perhaps we should head back to the castle and we can track him down after a good night's sleep. Agreed. I'm ready to leave if you are. จริงๆสลิธีรินอาจจะไม่ได้เหมาะกับผมก็ได้นะแต่ว่าน่าจะเหมาะสุดใน4บ้านนะครับเพราะว่าบ้านอื่นผมก็ดูไม่ใช่แนวผมเลยอะครับยังผมเห็นมันปริ่มขนาดนี้มานานแล้วสวัสดีครับผมไม่ได้เลือกบ้านงูมันบังคับให้ผมอยู่ I've always said that travel broadens the mind. I have been meaning to speak with you. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. If she knew more about what ใช่ she'd done, ผมตัดสินใจไม่เลือกบ้านที่บ้านมันเลือกเรา If she knew any more about มันเลือกบ้านงูมาให้ She would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened ของ to ผม your เป็นตอบ father? ควิสครับ It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just แต่ as บ้าน he งูมัน removed คน the เลวเยอะ scarf อะ from his face. He shouted, ใครจะไปอยากอยู่บ้านเดียวกันกับโวลเดอมอร์วะ He didn't want you to identify him. Exactly. In an สรุป instant, ว่าเพียบใช่ไหม I bowed 80% ใช่ไหมที่บอก protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. แต่กริฟฟินดอร์นี่ไม่เหมาะกับผม When เล the ยนะ bandits เพราะงั้น saw ก็ this, they turned and เหลือ ran อี in ก3บ้าน fear. ที่เลือกเท่านั้นแหละ Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and ใช่ I ถ้า will ป put ฏิเสธ an จะ end เลือก to เอ the งได้ครับ Ashwinders, ผม beginning ให้หมก with เลือกไง Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. ไม้คาถาก็ให้ Thank you ควิส again เลือก for ให้นะครับ saving me. ไม่ You เลือกเอง deserve ไม่ all ปรับ of แต่ง the praise you have received. อ้าวหมดเวสหมดแต่เวลยังไม่อัพอำนาจเงินแล้วกันผมว่าจ่ายเงินแล้วจะเวลขึ้น
any more cozy than Hogsmeade. What's more powerful than the... You're back. Nice to see you again. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details? You know me well. ผมเหมือนแฮร์รี่อ่ะตอนสวมหมวกคือแบบสลิธีรินไม่เอาสลิธีรินแต่ก็ได้มาที่นี่นะครับ Miss Reyes is running a time trial at the South Coast course. Not ideal, really, what with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. However, if you're flying high above them, you should be all right, I think. I'm not worried, Mr. Weeks. I'll see if I can find Imelda. I hope you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a sweeping success. Do be careful, of course. I shall look forward to hearing from you soon. I look forward to our next meeting. อ้าวไม่ได้เวล Test out my new upgrade on เพิ่ง me. เริ่มเท่านั้นต้องไปจบเวทนะครับไกลจังโว้ว What are you up to ถ้าเล่น now? ศาสตร์มืดไปเลยคงเดือดๆแหละแต่ผมไม่ได้ใช้นะ There's nobody here. Waste of time.ถ้ามีตัวอะไรให้ขี่เยอะแยะผมก็จะขี่ไม้กวาดอยู่ดีนะไม้กวาดนี่แหละ the best ขอแวะ Not sure how I'd fare in a little place like this. ตอนหน้ามาชีวิตจะได้ไม่แย่ขนาดนี้ ไปแวะเก็บบอลลูนก่อนนะเอาเลยเกมเพลินมากเกมดีมากครับเกมคุณภาพเลยแหละเห็นความตั้งใจทำอัพแล้วในที่สุด
course looks rather deserted. I hope everything's all right. I'm over here. Hello again, Imelda. This course is a bit far from the castle, isn't it? Obviously. Evidently too far for most of our classmates. Pathetic. They should be begging me to keep these trials alive, not running scared. I'm surprised our new 5th year showed up. I suppose I appreciate the effort. That's actually, thank you. I know I can be impatient, but I get frustrated by those who don't take things as seriously ก็ลอง as เปลี่ยน I บ้าง do. ไหมเราไม่ใส่เสื้อคลุมแต่ว่า And in my เราใส่ experience, ผ้าพันคอ that's ใส่เสื้อกรีนแทน ก็ยิ่งดูเป็นนักเรียนอยู่ปะ Anyway, don't let it go to your head. Right then, enough chatter. I'm confident I've posted a time you won't be able to beat. We'll soon see how I fare, won't we? I'm ready. Get ready to lose. Made it! Brilliant. เลย นับไหม เมื่อกี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมบินแล้วไม่เข้าอะ Now that's more like it. เป็นไหลไกลนะครับ This is going well. 'That wasn't too difficult. Made it. อีซี่วินแล้วไกลแล้ว Excellent. มันหักคะแนนปะหรือยังไง มันหักเวลาปะเมื่อกี้3 วิปะ This is going well. Did anyone else see that? That was quite something. Impressive work today, but don't get too comfortable. I'll be on your heels in no time. My family's not going to believe the news when I tell them. They're almost as competitive as I am. Almost. It's been fun competing against your records, Imelda. It has been fun. Glad you're here. 5th year. You're an asset to our house. ถ้าเป็นบ้านอื่น You จะพูด take ว่าไง care วะ of yourself. I should let Miss... This was his best upgrade yet. จะให้กลับไปซื้อแล้วว่าไม่มีตังค์
Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Ministry's good work if you เดี๋ยวจนได้กลุ่มนี้แหละ How's my favourite test flyer? Hello again, Mr. Weeks. I set a new record at the South Course. Fantastic! Your broom performed well then? The best upgrade yet. It flew beautifully, incredibly nimble. But with the speeds it now reaches, I can feel the wind catching beneath the seat a bit, preventing it from reaching its full potential. Of course! Should have anticipated that. Exactly the kind of report I've come to expect from you. At last, I think I know what needs to be done for my final upgrade. I shall look forward to speaking again. I'll be sure to send you an hour when I'm finished. Thank you again for your help. Couldn't have done this without you. เวสนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับเวสหลักกลับมาแล้วไม่บอกรายละเอียดบอกแค่ว่าต้องเวล24นะลืมอัพทาเลนต์มันกะให้เราฝ่าเข้าไปเลยประตูยังเยอะแถวนี้ตรงนี้ได้ไหมขั้น3เลย mushroom stew like what my mother used to make. Like heads of lettuce, those mushrooms were. Could be some of Ranrock's loyalists in there. Oh, no sign of Lodgok out here. He must be inside already. Look at the size of this mine. Something seems wrong. This place is teeming with Ranrock's loyalists. I have to keep my wits about me. Oh, this day has gone on too long. This cart ought to get me deeper into the mine.
like Gringotts, but I'm in the driver's seat this time. รถเท่ๆคันเดิม How deep will this take me? Ranrock's gonna be pleased with our progress. That has to be the end up ahead. Confringo. มันเหมือนจะต้องมีที่ดึงอะไรปะโอ้ไฟอยู่ดีเดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงครับกลับมาแล้วแชทเงียบจังพวกนายพับจออยู่ใช่ไหมไป
ฮ้ยอะไรเนี่ย Wingardium Leviosa. โอ้ชนะดำน้ำดึกมากเราอยู่ไหนวะเนี่ยเพิ่งจะเที่ยงคืนเองใครเขานอนกัน Ranrock is here. I only hope Lodgok doesn't cross paths with him. What was that? สวัสดีครับวุ่นวายอ่ะไฟเลยแล้วกันนะคิดว่าน่าจะท้ายเกมแล้วล่ะครับ I hope I can get to Ranrock before Lodgok does. เฮ้ยเจอกันแล้วอ่ะ The wizarding world will crumble. วันนี้ตอนที่เล่นนอกรอบไปมันมีเควสเสริมอันหนึ่งที่พูดถึง I have to destroy the drill and stop Ranrock's loyalists. อาซิมันสั้นไปที่คิดโทษโดนทุกอย่างเลยเว้ยกูดาวนานจัง
โอ้ข้างบนไม่รู้ว่ามีนิวเกมพลัสไหมนะแต่คิดว่าคนส่วนใหญ่คงเลือกสร้างตัวใหม่แล้วก็เข้าบ้านใหม่มากกว่าครับเห็นว่ามันมี4ช่องนี่เซฟเกมนี้ก็น่าจะเป็นตัวละบ้านพอดีนะเอ๊ะนี่ใช่รถที่เขาออกแบบไว้ก่อนหน้านี้ปะแล้วเราก็อยู่ในนี้ด้วยยังไงล่ะ That is unfortunate. No matter, we will build another. I found this one lurking outside. Lord Gok, come to make amends, little brother. I came to stop this. What is this you've brought me? It cannot be. All this time, you knew where it was. โอ้ยลุง Are you alright? I'll never understand you, Lord Gok. So gullible. That witch did not consider you an equal. She, like all wizard kind, sought only to use you. You're wrong, Ranrock. The young ones are especially deceitful. They are taught to hide their disgust for us as they exploit us. Astonishing that our ancestors ever trusted each สวัส other. ดีครับ All this time, looking everywhere for the final repository, searching in vain for Bragbor's last journal. Wasted my time chasing a child. And my little brother จะเป็นใครหักหลังกันไหมแถวนี้ where it was all along. But now I don't need you. I don't need any of you. I was bringing it to you. You are a traitor to our kind. จะจบจริงๆแล้วโอ้ตายไปไหมเนี่ยอ้าวอะโวคาโดมาแล้วไม่โดนด้วยนะครับกะฆ่าแต่ไม่ได้นะทิ้งเลยแปลว่าตายใช้ความเตี้ยให้เป็นประโยชน์เมื่อกี้ Poor Lodgok, dead by his brother's hand. No wonder he tried so hard to reason with him. ตอนนี้ลอตก็ใช่ไหมวะนั่นแหละก็เลยได้ตำแหน่งของที่หาอยู่นะครับเพราะว่าลุงจะเอาของมาให้เราแล้วดันโดนจับได้เวรกรรมหลบได้ด้วยพลังแห่งคัสซีนแหละ I'll send word to Fig to meet me in the map chamber. He and the keepers need to know Ranrock has that journal and knows where the final repository is.
แต่เควสยังไม่มานะครับเห็นเลยว่าเวลผมไม่พองั้นก็แวะไฟซะหน่อยไหมโอ้ปิวแต่ไม่เสียเลือดกันเลยวะ50 EXP 1เควสได้ประมาณเกือบ200เนี่ย Impressed? You're making this too easy. เฮ้ยเควสหลักขึ้นแล้วน่าจะแค่ช้านะเมื่อกี้ Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. เควสของเซบาสเตียนยังไม่ขึ้นเลยอ่ะใช่ได้ยินทำไมเหมือนกัน Stupid File นะยิงโง่ๆProfessor Fig got my owl. I need to tell him and the keepers that Ranrock knows where the last repository is. According to the owl I received, Ranrock is moving more quickly than we could have anticipated. This is great news indeed. We had hoped for more time to discuss the best path forward. Let us hear what the student has to say. Professor, you received my owl. Ranrock has the last of Bragbor's journals. He killed Lodgok to get it. He knows where the last repository is. Godric's heart. Lodgok and Ranrock were brothers. Lodgok was bringing the journal to me. Ranrock is a monster. We need to know where the final repository is. แล้วไงตัวก็ต้องสอบเหมือนเดิม Surely this changes things. Ranrock has Bragbor's journals and knows where the final repository is. We obliviated Bragbor. He kept journals? Why would he have documented all of this? He didn't know what we were containing. Isadora told Bragbor about the magic when she asked him to build a container for her. I've seen her memories. Isadora left memories for someone to find? You know what she did? Her memories showed what she did for her father, which I also saw in Professor Rookwood's pensive. And a conversation with Bragbor in which she expressed frustration about the limits being placed on her use of ancient magic. Based upon the memories they have seen,
I believe our young friend is well aware of the grave circumstances in which we find ourselves. The next trial นั่น will ไง involve สอ an บเหมือนเดิม exceptional level of magical skill สอบรอบ and สุดท้ายนะ a ครับ nuanced ability to interact with beasts. Find a face of stone and tendrils. I should advise you that you must engage with any beast that is part of the trial on your own. Professor Bakar will meet you in his pensive room. An exceptional level of magical skill? Nuanced ability to interact with beasts? I suppose we should begin our search for a face of ครับไปเจอ stone กัน and tendrils. เบนนี่ทำงานเวลาประหลาดมากเดี๋ยวก็เที่ยงคืนเดี๋ยวก็ Professor เช้านะ Weasley has been keeping an eye on me. Perhaps we should meet there, so she has no reason to raise concerns with Professor Black. I shall see you near the coast. Perhaps then you can tell me a little more about the memories of Isadora that you witnessed. โอเคอย่างน้อยก็ยังดีที่เรามีจุดวาร์ปที่ไม่ไกลมากนะ Wonder who lives here.ครับไปเจอกัน You're here. I have good news. We do not have any of Ranrock's loyalists to contend with. Of course, the bad news is that it's likely because they no longer need to track the Keepers for information. Revelio. Confringo. Is that a... It is. I believe I know what must be done. Do you recognize the head sculpted there? It looks like a grab horn. จริงๆไม่รู้หรอกแต่ว่ามันมีให้ตอบว่ารู้กับไม่รู้นะ Me to believe that a grab horn will somehow open the way forward. That's what Professor Rackham meant when he spoke of my needing an ability to interact with beasts. It would seem so. I do know that the last of a long dynasty of Graphorns lives nearby. They call him the Lord of the Shore. I suspect you'll need to bring him here. What happens next, I can't say. If that's what must be done, I'll do it. Excellent. I know this area well enough. When you see the remains of a large sea creature, you're in the right place. Now, Professor Rackham made it clear that you must engage with any beast that is part of this trial on your own. So I shall wish you good luck and wait for your return in the map chamber. อ่ะมันเป็นคนละที่วะ นี่ก็ตรงที่เรามาแข่งก่อนหน้านี้ถูกไหม
อ้เดี๋ยวจบเควสนี้ปุ๊บต้องไปต่อของเซบาสเตียนนะครับเวล28เลยว่ะไอเวลสูงกว่าเควสหลักตอนนี้ Trouble's brewing, and I'm without my friends. This must be the place. Very well. Lord of the Shore, show yourself. โอ้ตัวเป็นๆการสอบนี้คือบอสไฟท์นะครับเต็มหน้าไปเด็กล้อในหนังมีเหรอจำไม่ได้เลยอ่ะโอ้เต็มหน้าอ๋อผมไม่ได้ดูครับพูดถึงตัวหนังเนี่ยเฉพาะหนังอย่างเดียวอะครับแฟนตาติกบีดมันสู้แฮร์รี่ได้ไหมดีๆนะ I need your help, friend. หมายถึงภาค 2 ภาค 3 ไม่ดีใช่ไหม Fantastic Beasts เฮ้ยขี่หลังได้หน้าตาอย่างนี้เชื่องได้ด้วยเหรอไม่น่าเชื่อนี่คือเมาส์สุดท้ายที่เรายังไม่มีนะพังทุกอย่างที่ขวางหน้า What say we pick up the
creatures. Let's see how the Lord of the Shore feels about his neighborhood being invaded. It'll take more than this to stop the Lord of the Shore. โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ This looks intriguing. We're crossing that bridge whether you like it or not. Hello? Someone there? Time for you all to clear out. Cost us our ransom. น้องวิ่งข้างล่างวะ Merlin woman till you showed up, little cape flapper. No need to race now, my friend.อ้าวไม่ใช่เหรอ Ah, there you are. นั่นแปลว่ายังไงวิ่งชนหรือยังไงออกให้ยืนครับโอเคใช่ผมรู้สึกว่าตอนที่เห็นชื่อนะผมรู้สึกว่าการขายสัตว์วิเศษในแฮร์รี่น่าจะไม่เวิร์กอยู่แล้วคือจะขายได้นานสักแค่ไหนอะแค่แบบมีภาคใหม่ก็ไปเจอสัตว์ใหม่ๆอย่างเงี้ยหรอไปเรื่อยๆหรอมันก็ดูต้องมีอย่างอื่นมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสได้ดูนะมีหนังแฟรนไชส์ใหญ่ๆหลายแฟรนไชส์ที่ผมไม่ได้ดูเลยนะแล้วลิงก็จำไม่ได้ฮอบบิทไม่ได้ดูแฮร์รี่ก็ดูผ่านๆวาต้าก็ชอบแต่ภาค 2ก็ไม่ได้ดู ส่วนใหญ่หัวใหญ่ๆจะไม่ค่อยได้ดูนะมีที่ดูครบช่วงก่อนหน้านี้ก็มีแค่ Marvel จนถึง Endgame อะ Perhaps Professor Rackham was right to have had faith in you. I still ใช่ have my ก็ reservations. ช่วงนี้ก็เอาแฮร์รี่มาได้ดูอยู่ทำไมไล่ต้องกระดกลิ้นแล้วก็เพิ่งจะดู Hogwarts Prince ใกล้จบนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ดูวันนี้อยู่ซีซั่นใหม่เพิ่งมาก็เลยนั่งดูนะใน Netflix Thank you, Professor Bakar. I shall see you back in the map chamber. อ๋อผ่านเลยดีครับง่ายดีบอดไฟแล้วผ่านเลยนะสุดท้ายแล้วครับ The One Who Master Memory นะ Achievement Hello, Isadora. อันนี้น่าจะเป็นหลังจากที่ได้คุยกับกอบลินนะครับนี่คนพ่อดูไม่ดีเลยทำไมซาวไปอย่างนั้นนะกลับมาเป็นแบบหน้าหลอนแบบเดลิง
son. I'm glad you're here. Isadora was not at her home. I know. Her father... Percival. What is it? It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion. Everything is much worse than I feared. Neve was right. Isadora hasn't stopped. I've just learned that she has been wielding that magic on students. We must gather the others. ที่ดึงออกไปไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดนะครับมันเอาความรู้สึกออกไปหมดเลยแล้วก็เอาไปใช้กับนักเรียนด้วยเราก็เอาไอ้ความรู้สึกพวกนั้นเนี่ยมากินนะเพิ่มพลังให้ตัวเอง I need you to return to your common room. All right? นี่มันฉากเจไดมหาพาวทีนี่ว่ะสักพักนี่โดนตบล่วงหมดเลย4 คน What have you done? Take a breath. Students, Isadora. Everyone feels pain. And why? Because of your arrogance? Your obsession with secrets? We won't suffer any longer. Not my father, not my students, no one. Isadora, set down your wand. Professor, you taught me to hone my power, not throw it away. I did not teach you this. Expelliarmus! ตู้มันสภาสูงสู้เขาโยดาพลังที่ไร้ขีดจำกัดบอกแล้วนี่มันฉาก Star Wars ชัดๆมันเป็นโยดากับพาวทีนจริงด้วยคู่นี้เอ้าฝ่ายคนดีอะโวคาโดเลยชนะด้วยศาสตร์มืด ผมก็เป็นคนดีแต่อย่างน้อยเรารู้ว่าเขาก็พร้อมจะใช้เวลาที่ต้องใช้นะถ้าเมื่อกี้สู้ยืดเยื้อจะเป็นฝ่ายแพ้ก็ได้ครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็บอกมาตลอดใช่ไหมว่าห้ามใช้เนี่ย The caverns below Hogwarts where you fought Isadora. Is that the location of the final repository? It is. You see, we could not destroy the strands of emotion Isadora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. ไม่สามารถทำลายสิ่งที่เขาสร้างเอาไว้ได้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของหลายๆคนเนี่ยได้แค่เก็บไว้ใต้ฮอกวอตส์เวน Hence, we became keepers of an unfathomable secret. We knew that someday one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us, to allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrock does. You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic.
To enter, you must craft a special wand from the 4 artifacts found above our pensives. So the repository is safe from Ranrock for now. If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. Perhaps Mr. Ollivander will help me. Another Ollivander? I'm not surprised, as I am sure he will คือ take ตัวร้ายมีพลังของแหล่งอื่นมันบอกว่าอาจจะพังการป้องกันเข้าไปก่อนก็ได้แต่เราอะต้องไปวิ่งทำกระทาเพื่อจะเข้าไปนะครับโคตรเสียเวลาจะตามเขาทันเหรอ Visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. I only hope it's not too late. If Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. I'll see you soon. ต้องไปหาของ4อย่างมาทำคาถาพิเศษครับเพื่อที่จะเข้าไปห้องที่ไอแลนด์ล็อกกำลังจะพังเข้าไปง่ายๆเนี่ยอย่าว่าแต่เขาเลยเราจะแวะทำอย่างอื่นก่อนนะ เราก็ไม่รีบเหมือนกันแป๊บนึงนะเพราะว่าเรามีเควสหลักของเราเองนะเราจะไปดูเรื่องราวของเซบาสเตียนกับน้องสาวของเขาแล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กนักเรียน2คนพยายามศึกษาเวทอะโวคาโดเพื่อ reverse engineer มันแก้คำสาปนะมันไม่เตรียมอะไรไว้ให้เลย Mysterious and a bit unsettling. What to do? Sebastian has gone too far. You saw what lies in the catacomb. I cannot stay here. Wait, Anne, please. Ominous. He was willing to put the whole hamlet and himself in danger on the chance that some old relic could help to heal him. I'm sorry, Ominous.Make sure he's all right, will you? I'm glad you're here. I received your owl. Where's Sebastian? Inside the catacomb. Frankly, I was surprised you weren't with him. Ominous, Stop. You swore you wouldn't let Sebastian take this one step further. Yet here we are. It's my fault. I was wrong. I thought he'd stop. I should have stopped him before.Sebastian's in real trouble now. I'm going back into the catacomb to find him. Anne's right. He and the entire hamlet are in danger. The place is crawling with Inferi. Inferi? What are you talking about? You'll see. We need to hurry. Sebastian must not be in his right mind. เดี๋ยวก็รู้จะมีใครตายไหมเควสนี้Last time we were here, this place was crawling with spiders. We're about to face worse. Let's กลับมาที่เดิมนะ Where was Sebastian when you and Anne found him? Just ahead. เวสบอกไว้ว่าสู้กับอินฟิลี่มันคือตัวอะไรวะมันคือไอ้อันเดฟพวกนี้เหรอ
There weren't this many in theory before. ผมซอมบี้พวกนี้จริงด้วย Sebastian.มีเว็บ2ว่ะI was so worried about Sebastian, I didn't even ใช่ realize. ผมพยายามใช้ไฟแหละแต่ว่าผมเซตไฟไว้ไม่กี่สกิลนะ She thought Sebastian was being attacked, but then he showed her the relic and said he'd learned how to use it. The carvings on the relic were in theory, and Sebastian somehow created them. Not exactly. He's controlling them. This is powerful dark magic. Creating in theory is incredibly difficult, but controlling them, as Anne and I frantically barricaded the inferi to keep them from เซบาสเตียนจะเป็นผู้ใช้ศาสตร์มืดไปแล้วนะ Sebastian kept mumbling ควบ about คุม healing ไอ้ Anne. ผีดิบเมื่อกี้ When ได้ Anne said she couldn't stay here, I didn't realize what she meant. Solomon threatened to go to the headmaster if he heard of Sebastian dealing with dark magic. I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian. โอเคผมเป็นนิสจะรีบกลับไปฮอกวอตส์นะครับส่วนเราจะเข้าไปเซบาสเตียนต่อใบวันนี้ก็จะปีนไม่ถึงขึ้นมา
Isn't this incredible? Sebastian. I told you, the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it, just as I can control the Inferi. Control? I had to fight Inferi all the way. เห็นป้าบอกแล้วมันคือโฮโลครอน What have the two of you done? Accio relic. The relic. โอเคควบคุมมาทีนี้นั่นไงพาไปเจอกัน You'll pay for this. เฮ้ยเดี๋ยวกลายเป็นฆ่ากันเองตาย The two of you have gone too far. I'm ending this now. Descendo. เอ้าเซบาสเตียนแพ้ไปแล้ว Confringo. Incendio. Vinyo. Protego. Confringo. Levioso. Levioso. Now you've gone too far. Levioso. Descendo. Levioso. Defendo. Confringo. Vinyo. Sorry, it had to be done. I am protecting you, you foolish boy! มันมาไม่หยุดว่ะ Now you've gone too far. Confringo. Thank you! Yeah! Protego! Confringo! เอากดผิด Confringo! Stupefy. Confringo. Sorry, it had to be done. Confringo! นั่นก็คือลุงเพื่อน นั่นคือลุงเพื่อน Now you've gone too far. Confringo. ผมว่ามันมาไม่หยุดนะ Protego! Confringo! Sorry, it had to be done. Levioso! Confringo. Levioso!
Incendio! Confringo! Expelliarmus! Descendo! Dependo! Revelio! กดผิดเฉย Incendio! Incendio! Confringo! Dependo! Expelliarmus! เซบาสเตียนนี่นั่งยาว Cannot be healed, Sebastian. You must แหมลุงมันเก่งเหมือนกันนะดีอย่างนี้แล้วมีคัสซีน เฮ้ยนี่ไงมีคนตาย โอ้เราเจอคนตาย1 EA คุ้มไหมล่ะโดนน้องยิงเด็น้องเก่งจังทำไมใช้ได้นานโหลดเลยแล้วแอนก็ตายด้วย You've made your choice. Oh, Anne. What have you done? แกนั่นแหละ I must get out of here. I can't let him leave. มันพูดเหมือนเราจะวิ่งไม่ทันเนี่ยวิ่งแซงแล้วเนี่ย Sebastian, wait! Stop, Sebastian! Hold on! สุดท้ายตอนจบเซบาสเตียนก็จะบอกว่าฉันไม่สามารถใช้ชื่อนี้ได้อีกแล้วฉันจะทิ้งตัวตนเก่าชื่อใหม่ของฉันคือทอมดิดเดิล What is it? Why wouldn't you stop? I was calling after you. Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us. Not really. He gave up on Anne.
I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I had to use the killing curse. You know I did. ไม่ If I hadn't known how to cast it. You went too far, Sebastian. I can't think right now. I need to leave. I can't stay here. I need to find Ominous. Sebastian. Please. สุดท้ายถ้าผมจำไม่ได้คาถาสุดท้ายผมก็ later ช่างมันนะ at the Undercroft. All right? แต่ว่ามันค่อนข้างเส้นตรงครับเกมนี้ก็คงได้อยู่ดีเวทไม่ขึ้นน่ะต้องรออีกแล้วเหรอแต่ยังไงผมก็อยากเล่นเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ให้ครบก่อนที่จะจบเกมนะเพราะงั้นก็เดี๋ยวไปดูของป๊อปปี้กันล่าสุดคือได้คริสตัลมานะครับ And you say they made it after you placed the moonstone? Do you know why or what it means? Does it have to do with the Snidgets? The breadth of one's knowledge can be as wide as the seas, and yet only run so deep. It's good to see you again, Doran. Did Poppy tell you about everything that's happened? She did, and I am glad to see that you are both safely returned. I did question the wisdom of sending you on a path at a time when that path was unknown at best, deadly at worst. But the acumen of the centaurs is neither personal nor partial. The skies tell us what is to come, and often we do not know what we have seen ก็ใกล้จบแล้วนะครับ until it has come to pass. จบวันนี้ได้แหละ You knew the poachers would try to kill Poppy and me. I did not know, my young friend, but I shall say that I was not surprised. It was in much the same manner that I เดี๋ยว expected นะผมต้องเล่นความสัมพันธ์ไม่ครบสิเพราะว่า I don't suppose you'd like to ควรจะ start มีหนึ่ง from ตัวละคร the ที่ผมยังไม่เจอหน้าเลย beginning. Poppy and I could use that. เพราะผมยังไม่เจอเด็กเลเว่นคลอเลย I find it is often the best place to start, is it not? Many moons ago, I divined a series of events. Their meaning long evaded me, until you brought news of the Snidgets and their poacher pursuers. I believe the symbol created by the Mooncarves dance marks the place the Snidgets are hidden. And serendipitously, I believe that I know the very place. Please, go on. I have seen that symbol only once, on a rock face in the cliffs of the forest. You should make haste there. The Snidgets that have been kept there for so many years may no longer be ขอบ safe. คุณซันนี่แฟตนะสำหรับการต่อเมมเบอร์นะครับ If you're right about this place, then we should make our way there. I shall see you there. We cannot afford to lose the Snidgets once again. โอเคอันนี้ได้แค่ส่งนะไม่ถึงว่ามันไม่มีในเควสความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าเราเจอนัตตี้เป็นกริฟฟินดอร์ใช่ไหมเจอคนเมื่อกี้เป็นฮัฟเฟิลพัฟแล้วก็มีเซบาสเตียนนะเป็นสลิธีรินมันขาดเลเวนคลอว์ไปคนหนึ่งไงเขาไม่น่าจะทำไม่ครบปะ
แต่3คนนี้เรารู้จักในเนื้อเรื่องหลักว่ะเลเวนคลอไม่มีนะครับ Imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Some days are more difficult. Natty, is everything all right? There are times when my father's absence drifts to the back of my mind, and I feel peace for a day or two. But this is not one of those times. I miss him. I miss running with him. I miss Matibeleland. He should still be here. And it's my fault that he isn't. I'm sorry, Natty. I wish there was something I could do to help. You have done plenty. In fact, many of my good days are good because of you. The bad days, however, I believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot. เดี๋ยวจะได้ไล่หาชื่อมันว่ามันมีเควสที่ไหนบ้าง Leaving people like Archie Bickle to suffer the consequences. I agree, Natty. We'll get them. I've never seen someone so committed to a cause. Thank you. I believe we will get them, beginning with Harlow. Thank you for speaking with me. It was very helpful. โอเคเควสถึงจุดพักนะครับแทบไม่เคยบวกเสื้อผ้าเลยอ่ะมีของไม่ยอมใช้ ใช่ใช่อยากอยู่เลเวนคลอแต่จำคนเลเวนคลอไม่ได้ไม่เห็นเจอชื่อนะใช่เรามาอยู่บ้านงูแล้วเราอยู่จนจะจบแล้วต้องอยู่แล้วไม่เห็นในนี้ด้วยมาตามเนื้อเรื่องเหรอแต่มันจะจบแล้วนะอันนี้มันแฟชั่นนะจริงเหรอวะแฟชั่นผมมึงอีกครึ่งเดียวเองเหรอหายไปไหนเยอะแยะของเควสขาดเทียบอย่างนี้นี่เอง exploration นี่น่าจะเป็นของchallenge นะพวกนี้คือของดรอปchallenge อยู่นี่แต่มันจะจบแล้วนะโอเคเควสนี้ต่อได้ครับหรือมันมีแค่นั้นแต่มันไม่มีเควสความสัมพันธ์นะมันมีแบบดูดาวด้วยกันหน่อยเดียวเองอะเพราะอย่างป๊อปปี้คืออย่างนัตตี้อย่างเงี้ยผมไม่ได้มองหามันด้วยซ้ำผมยังเจอมันเลยอะ Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. เอาผิดทางนั่นมันเควสหลักแต่มันต้องมีนะบ้านเลเวนคลอจะไม่มีตัวสำคัญเลยไม่ได้นะดูไม่ถูกต้องนะครับ
อาจจะเป็นแบบต้องตามหาตำราลึกลับหรืออะไรอย่างเงี้ยสักอย่างสิหรือผมดูดาวน้อยไป How remarkable. I got here as soon as I could. Did you see the symbol above the entrance? It's the one the mooncalfs made at the henge. Of course Doran implied as much, but to see it up there... Could this actually be where the snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. แบบจำนวนครั้งที่ดูดาวไม่ถึงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้นะ I'm glad we seem to be a step ahead of the poachers. It is a little strange we haven't heard anything from them. If we're lucky, they're still poring over Gran's research. There was a fair amount. We, on the other hand, had Doran to guide us. Even if the poachers do somehow stumble upon this place, we shall be long gone. Greetings. I hope we haven't kept you waiting long, Doran. Not at all. Then again, it is not I who awaits your arrival. ยังไม่รู้เลยว่าดูดาวได้อะไร Do you have the มาเช็คอีกที moonstone with you? We do. Good. It is as important to what happens next as both of you are. So, what does happen next? What are these pillars here? A safeguard, I suspect. There is only one way to find out. And as for how to go about that, the two of you may know better than anyone. Here. อะไรแล้ววะเนี่ยมันคือเอาไฟส่องแต่ว่าส่องแล้วไงอ่ะเป็นนาฬิกาเหรอเอ้ามีไฟเฉยแล้ววะมานี่ดิเช็คแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปไล่หามันว่ามันอยู่ไหนนะเครื่องหมายบนประตูกับที่พื้นมันไม่ตรงกันหรออ๋ออยู่นี่นี่งั้นนั่นนึงน่าจะต้องชี้ที่อีกอันก็ลูกกุญแจนะครับก็คืออันนู้นถูกปะไม่ใช่หรือว่าสลับกันหรือกุญแจเกินนี้อ๋อแบบมีจุดกับแบบไม่มีโอเคโดนโขกหัวทีนึงA doorway. I suspect we all know what lies beyond that passage. And now,
I'm afraid I must leave you. At least for a time. You're not coming in with us. If the Snidgets are here, the herd will want to see the truth of it for themselves. Alec especially. Go on without me. ไหนๆก็เซิร์ชแล้วฝากหาเนี่ยครับว่าต้องทำยังไงถึงจะเควสขึ้นต้องดูดาวจริงไหมถ้าต้องดูดาวนี่เดี๋ยวผมวิ่งดูดาวไปแบบสัก10 อัน So many books. You haven't seen my grand study. ของเนี่ยนะรู้สึกไม่ได้เป็นของนานแล้วLook at the murals on the wall. They're all creatures. This place must have been built to protect them. They had nothing to fear. What makes you say that? The poacher camps always felt oppressive. It's hard to explain, but the feeling was palpable. At least to me. The sense I get here is of safety and calm, quite the opposite of the poacher camps. Confringo! Lumos. Lumos! Confringo! Whoever built this place certainly liked to read. And the books are all about creatures. Your gran would love it here. She would. I can't wait to tell her all about it. Confringo! I'll wager this isn't the dead end it seems to be. But how to get through? Wingardium Leviosa! Confringo! Revelio. ถ้าอย่างนั้นก็ไปไม่ถูกเลยไม่รู้จะยังไงกับตัวนั้นดีโผกหัวเพื่อนไปทำหน้าที่เป็นการชนที่ดี Wingardium Leviosa! Of course. How clever. เทียบ Little puppy squeaking. Forgot how to cover your tracks. เฮ้ยมันตามมาเหรอ What was that? Not Darren. That's for certain. I'll tip your pockets from here, James. I've never been one for gardening. Shall we finish what we started? Admirable trait. Spicy spinning makes more sense. Back for more. Comfortable, right? Expelliarmus! No. Ready.
มาเพิ่มว่ะเอาติดหัวเซนทอร์ปูดาวนานเหลือเกินAre the two of you unharmed? I had hoped to return before it was too late. We're fine, but if you hadn't got here when you did, I led them here, Doran. You fought with us against your kind. I am glad to have witnessed this. I now believe all that Doran told me. They are the ones I saw. Finish your work here, brother. All the events you divined have not yet come to pass. มันคงไม่ทำมายากขนาดนั้นหรอกครับThere they are. ไข่นกแล้วแม่มันน่ะ Now all that remains is to break the charm. You want us to? I only ever wanted to see them safe, which they are. You should do it. มันเข้ากระเป๋ามาเลยทั้งตัวมีแต่หัว Merlin, they're lovely. นี่คือไอ้ตัวที่ใช้แทนลูกสนิทช่วงแรกถูกไหม They can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance. No harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Thank you, Doran, for helping us to find them and to fight for them. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. น่าจะมีความหมายกับป๊อปปี้มากนะป๊อปปี้ดูจะมีปมเล็กๆนะครับจากที่เคยเป็นพอเชอร์มาก่อน You both fought bravely today. Allow us to carry the mantle from here. If it's all right, Doran, I think I'd like to stay behind and spend a little more time with the Snidgets. Confringo! Revelio! ดูซิกแพคอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
เหมือน Angry Bird ใช่ใช่เควสหมดครับ เดี๋ยวผมขอลอง Google เองแป๊บหนึ่งนะ แต่คิดว่า อาจจะเพราะแบบนี้มั้งเขาถึงผมถึงมีเพจที่แชร์ว่าเดวินคอร์ก็มีบทบาทไม่น้อยกว่าที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้กันแล้วว่าคอมเพนเนียนจะไม่มีบ้านนี้ นี่ไงเขาบอกว่าทางค่ายบอกว่าคอมเบเนียนมี3คนมาจากสลิธีริน1คนนะครับฮัฟเฟิลพัฟ1คนแล้วก็กริฟฟินดอร์1คนอันนี้คือที่ผู้พัฒนาบอกนะแต่ว่าแฟนๆก็เชื่อกันว่ามันจะต้องมีของเลเวนคลอว์ด้วยซึ่งเราเล่นแล้วพบว่าไม่มีจริงๆมันขึ้นกับว่าเขารีบออกบทความเร็วแค่ไหนถ้าเขารีบมันก็คงมีพลาดบ้างแหละครับใครก็จะอยากได้คอมเพนเนียนเลเวนคลอว์ใน DLC ไม่ซื้อหรอกครับถ้าจะมี DLC มันต้องแบบเพิ่มเนื้อเรื่องอย่างนี้หรือว่ามีโอกาสได้เจอกับบาซิลิสก็ไม่ได้มันอยู่ในแชมเบอร์ออฟซีเคร็ตเนาะเพิ่มคาถาอย่างนี้เพิ่มสัตว์พิเศษสำหรับเป็นแฟน Fantastic Beasts อ๋อฟรีอัปเดตแบบทำไม่ทันปล่อยตามมาทีหลัง ไปกลับมาต่อที่ไม้คาถาของเราอ๋อเหรอมีหลายตัวเหรอมันก็ต้องมีบอสไฟท์บาซิลิสอย่างนี้ปะ There's Ollivander's. I hope he can help me craft the Keeper's Wand. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Yes, Professor Fig sent an owl informing me that you'd be coming. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do. มันจะง่ายกว่าที่คิดก็ทำได้เลยนะครับไม่ต้องไปวิ่งหาของแค่แบบมันต้องสูตรนี้นะถึงจะใช้ได้เลยแบบนี้
เพิ่งสังเกต It is done. มุมเมื่อกี้โคตรแปลกขนตาสีดำคิ้วขนตาสีทองคิ้วสีดำตกลงมันย้อมอะไรมามันย้อมคิ้วอะ I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. คาถาได้มาง่ายนะ I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. สู้คนเดียวก็ไม่กลัวหรอกนะ Oh, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. You would let เดี๋ยวจะเอา goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. What's that you've got there? Might this sudden visit to the Wand Maker have something to do with our mutual pursuit? สวัสดีครับ I have no idea what you're talking about. That repository is my birthright! Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. หรืออยากใช้กำลัง I've always said, children should be seen and not heard. โอ้ มันเอาจริงๆด้วยดิ Are you even trying? I'll make you wish you were back at school. Rookwood, a lamb to the slaughter. เยอะแถวเนี้ยของมันเยอะ You're going to regret that. That's the best you can do. You made a mistake. How delightful. Can't hold out forever. No more happy days for you. Look what you've done. Another one ill falls on electricity. Expulsion! Come on, you're a friend. โอ้ย This is your first. Fight one of the time. Expulsion! รุมเด็กผู้หญิงคนเดียว ผมก็เป็นตัวร้ายจริง Expulsion! Expulsion! You should have joined me. ๆ โอ้ในครับผมนี่ the best เ
Survived longer than expected. มีขาวขึ้นเลยวะ You'll need to be quicker than that. Barely fell back at all. Is that เอ้า you can do? Rookwoods don't go down easy. I want. Confringo. โอ้ยโดนเยอะ Oh, that's clever. อย่าลูกน้องเสร็จนะ Don't do that. Is that all? Must be. โอ้ยโดนยับเลย อยู่เกมก็ยากขึ้นไหม Learn that in first year. Dodged an attack. Agile thing, aren't you? No. Where did you run? I'm embarrassed for you. You're no match for me. Rookwoods don't go down. Rise and fight. I thought you'd have been told. Well done, child. Confringo. Is that really all you've got? Confringo. Incendio. Everyone gets lucky now and then. You will pay for that. Incendio! กดผิด Incendio! กดผิดบ่อย งงปุ่มเนี่ย Only delay the inevitable. I'm not done with you. Come on, you're afraid to fight back. โดนเต็มหน้า Confringo. Well done. Shot too slow. อีกแล้วเหรอมุกซ้ำอีกเด็ก
โอ้โหไม่ได้ใช้มนต์ดำเลยนะจะจบแล้วล่ะตายแล้วหนึ่ง I can't believe it. Rookwood's reign is finally over. I'll need to send an owl to Natty right away. For now, though, I need to get back to the map chamber and tell Fig what's happened. เฮ้ยเควสเซบาสเตียนมาแล้ววะเซฟทุกช่วงนี้เซฟบ่อยนะครับท้ายเกมหรือมันเล่นสนุกครับเล่นจริงๆมันไม่เหนื่อยหรอกอ๋อเราแค่ดันกลับไปใช่ไหมเขาด้วยของตัวเองถูกปะไม่เกี่ยวกับเราเนอะหนีความผิดโคตร แต่ว่าจริงๆถึงเราจะไม่ได้ใช้ไอ้3 วิชาต้องห้ามนี่ก็ฆ่าไปเยอะแล้วนะครับถือว่าเป็นเด็กที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องสังหารหมู่สุดโหดของฮอกวอตส์แหละ I've always said that travel broadens the mind. Late on your homework? Not once, not even twice, but thrice now. Thrice! Do you intend to study, or do you plan to remain a nuisance forever? Get your head down! แค่ป้องกันตัวเปลี่ยนคนเป็นไก่ตลอดชีวิตเท่านั้นเอง She's devastated. She just buried your uncle alone. I did it for her. Sebastian, Anne can't bear the thought of turning you in, but... What? Turn me in? She saw what happened. I'll give you some time to think, Sebastian. บาสเซียนมันขู่ไม่กลับนะเตือนไม่ฟังเลย Turn me in. Sebastian. Did you hear that? You saw what happened. I never wanted to hurt my uncle. I know. I can't believe he's gone. How did things go so wrong? I didn't mean it. I didn't mean to... Oh, Anne, I was only trying to help. I can't leave now. Anne needs me more than ever. You understand. You can talk to Ominous. Make him understand. He listens to you. I need to be with Anne. I don't know what to do, Sebastian. You don't know. You do know. Anne has no one. I regret everything I did. I know what I did was wrong. I only hope she can forgive me. That everyone can forgive me. No matter what happens from here, I'm glad we met. Poor Sebastian. เดี๋ยววะไม่เจอ Ominous. What a mess. I can't believe it. After I last saw you, I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne. I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice. ใช่ครับถึงแม้จะเป็นเพื่อนเราแต่ว่าเมื่อเขาทำผิดเนาะนี่น่าจะเป็นทางที่ดีสุดแล้วนะ We don't have a choice. You're right. You were right the entire time. I wish I hadn't been. If we do this, we may never see Sebastian again. I realize that, but it's the right thing to do. He killed his uncle. We've tried to justify his actions every step of the way, but this has gone too far. It has to stop. Very well. Leave it to me. I'll tell the headmaster. Farewell for now. I shall be in touch. Whatever lies ahead, we must face it together. That I know.มันจะจบแล้วว่าเควสสุดท้ายมันเป็น Defense Hogwarts แล้วอะครับ
มันจะจบจริงๆแล้วทุกคน ยังไม่ได้เห็นชะตากรรมของเซบาสเตียนเลยเผื่อมันจะขึ้นเควสมาให้นะ ผมห้องไปทำยาเพิ่มก่อนโหลดไม่ทันแล้วรู้ วางไม่ชิดนี่นะทั้งคู่เลยนะครับเหมือนมันตั้งใจให้ไม่ชิดอะไม่งั้นมันต้องชิดสักอันเหรอวะหรือว่าในเรื่องเซบาสเตียนจะจบแค่นี้หรือว่าโดนจับแล้วจบแล้วจะไม่มีฉากแบบเห็นหน้ากันแล้วฆ่าเกลียดท่านใช่ไหมซ้ายบนไหนครับซ้ายบนของหน้าไหนหน้าเมนูหรือว่าหน้าปกติแต่หน้าปกติซ้ายบนไม่มีอะไรนะไปสู้กันกลางลาวาไปกระโดดตรงตัวต่อสู้กันมันมีเควสแล้วยาสายฟ้ามันใช้เวลาเยอะกว่ากัน3 เท่าเลยนะน้ำเงินเรืองแสงอ๋อพวกอย่างนั้นใช่ไหมมันเป็นที่เลี้ยงสัตว์ครับนี่ไงอันนี้เป็นตัวเล็กนะครับเพิ่งเกิดมันสามารถมาคลอดลูกในนี้ได้แม้ว่าจะจับมาตัวเดียวก็ตามสามารถคลอดลูกได้นะใช้จริงๆก็เหมือนอันนี้แหละเหมือนอันล่างนี่แหละแค่บรรยากาศต่างกันแล้วก็เพิ่มช่องสำหรับการเอาสัตว์มาเดินเล่นนะน่าจะตั้งอันนี้เรียงกันสัก4-5 อันจะได้แบบได้ทีเยอะๆไปวางยังไงดี
ต้นเนี่ยจับยากๆครับใช้สกิลเนี่ยสกิลลอยขนนกเนี่ยครับ1 ทีแล้วก็จะง่ายขึ้นมากนะชีวิตพอลอยปุ๊บก็เปิดกระเป๋ารัวๆนะไม่เคยไม่ทันนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวที่จับยากกว่านั้นหรือเปล่าครับสกิลมืดได้แล้วครับตกลงผมไม่ได้1สกิลถูกไหมเพราะว่าผมบอกมันว่าผมไม่เรียนขาด1สกิลนะไม่เรียนเองนะครับไม่น่าจะมีเควสเพิ่มแล้วจบเลยก็ได้ครับอย่างละ10แล้วน่าจะพอแล้วเฮ้ยมีเควสเพิ่มโผล่มาแล้วของบ๊อบบี้ก็ยังไม่จบครับของนัตตี้ก็ยังไม่จบครับไปต่อว่ะของนัตตี้จะจบได้ไงล่ะก็มันเข้าก่อนมันแค่ไปคุยเฉยๆนะครับงั้นก็รอดูของเซบาสเตียนต่อไปJust the person I was hoping to see. I see Doran finally convinced you to leave the Snidgets. If anyone can keep them out of poacher hands, it's the centaurs. And I wanted to thank you. When the poachers ambushed us, it was nice not to face them alone. Of course. It's the sort of thing friends do for each other, isn't it? I suppose so. I am glad you came to Hogwarts. It's already been my best year. I wouldn't want a repeat of Horntail Hall, of course, but I did enjoy the Three Broomsticks. Had no idea how lovely it was there. Had you never been to the Three Broomsticks? I used to spend most of my time with Highwing, and well, I don't know how Serona feels about hippogriffs popping in for a butterbeer. Highwing's the only one I would have gone with. Or Gran, of course. Nothing wrong with that. Highwing's good company. She is. Although I am beginning to see the appeal of human friends. It was nice to talk about my parents and Gran with someone. And share Highwing. It has all been a pleasure, Poppy. Do try and stay out of trouble. Don't know that I can. We've taken on poachers twice now, successfully. I rather think you've helped me develop a taste for it. And with centaurs as allies, I might actually go looking for trouble. You and I should meet for a butterbeer soon. Perhaps Highwing can join us? จบนะครับจบแน่นอนเพราะว่า Achieve เด้งแหละแปลว่าของเซบาสเตียนยังไม่จบเนี่ยเมื่อกี้ Achieve ไม่ขึ้น
มันก็คงมีฉากเข้าคุกแหละหรือไม่ก็ไอ้คอมมิวนิสต์คงมาบอกว่าแจ้งแล้วนะเข้าคุกไปแล้วน่าเสียดายเนาะจบไปสวยจริง Are you ready to finish Harlow? I'm ready to finish Harlow once and for all. What is your plan? I received an owl from Mrs. Bickle. She wondered if we were having any luck going after Harlow. Suggested we could gather evidence from a friend near Manor Cape. But she warned us to stay out of it. Was rather adamant about it. Precisely. Harlow knows that we saved Archie and that we rescued Mr. Rabe. The letter didn't come from Mrs. Bickle, did it? I do not believe it did. Harlow intends to ambush us. But now we have the upper hand. We can prepare. We are stronger than Harlow, and he knows it. That's why he's resorting to this sort of trickery. We must go. Agreed. Let's finish this. Brilliant. อันนี้ก็น่าจะดันจบเหมือนกันของนัตตี้นะ Harlow's ครับ reign ends today. last Perhaps stand we ought to inform Officer Singer of our plans. I already sent her an owl to let her know that we were following a lead given to us by Mrs. Bickle. Are you concerned she might tell your mother? Indeed she will, but so be it. I am tired of hiding it from her. My mother needs to understand that I will not be safe from the Ashwinders until everyone is. I shall pursue them until they are finished, and I think she knows that. As do you. That I do. Keep an eye out. Harlow is likely around here somewhere. I sense he is close. Where is he? I do not know. We should look around. มันจะให้ไฟแหละไม่ใช่ย่อง Gullible children, walk right into our trap. Ashwinders, we were right. Tell us. They don't seem to care for me in Hogwarts. Can't say I blame them, what with all I've done there. You are on to Azkaban for a very long time. Well done. สเตลหมดซะงั้น They got what they deserved. Little Nat Sione, innit? And her excruciatingly loyal companion. นี่คือฮาโลเหรอเนี่ย You two have done quite a bit of damage to my business interests. But I must grudgingly give you some easy credit. จริงๆทุกคนหันหลังหมดโคตรง่าย Has become remarkably problematic. Fortunately, I pride myself on my problem-solving skills. ท่าทางแกดูแย่มากอะ โอ้มาเฟียโดนเด็ก2 คนลุมกระทืบ Do you want to concede now? Must we prolong this? You're not even trying. Expulso! A shame to see such potential go to waste. Defendo, do you really believe that you are somehow in control here? Arrest the momentum. เรียกพวกแล้ววะ Will not end in your favour. Defender, this is meant to be an attack. Expulso!
อะไรวะเนี่ยไม่ถึงด้วยมันเป็นสีโอ้ดีนะเกมมันยังใจดีอยู่เกือบแล้วเกือบตายตอนจบแล้วเมื่อกี้ใช่ไฟบั๊กครับจริงๆมันต้องขึ้นฟ้าไม่ตายคนนี้โอ้ยนัตตี้จะตายซะแล้วโอ้เมื่อกี้ก็ใช้อะไรอ่ะกรีดแทงปะคูซิโอปะต้องไปนอนดิ้นเลยคิปปินดอร์แล้วมันไม่ตายนี่คาถานี้แค่เจ็บมากใช่ไหมนั่งรถเข็นไปเลย Are you sure you are up for a visitor? Yes, Mother. I feel fine, and it will do me good to see my friend. Very well. But do not overdo it, Natsai. I know, Mother. It is good to see you, my friend. I'm glad to see you're doing so well. I am doing better than it appears. I am only here because my mother insisted, just to be safe. I was relieved when she told me that you were all right. What on earth possessed you to do something like that? I don't know, but what other choice did I have? You were in danger. I am sorry, Natty. It's my fault you got hurt. What? No. Do not blame yourself for this. The moment that I saw Harlow aim his wand at you, well...
You quickly made the choice to protect me. I did what I had to, and I would do it again. I could not simply stand there and let you get hurt. Then I shouldn't feel guilty? Of course not. There was nothing that you... Oh my. I cannot believe that it took me this long to see it. He made a choice based on instinct. My father, you, my friend, are no more to เหมื blame อน for กันนะครับ my เพราะว่าพ่อ injuries ของ today. เนตตี้ก็ตายเพ And ราะว่า I ช่วย am คน to blame for my father's sacrifice years ago. From what I know of him, it seems there's a lot of your father in you. That's very kind of you to say. I hope that you are right. This has all been a bit much, hasn't it? Taking down Harlow and the rest of Rookwood's lot. But we have done it. Rookwood is dead, Harlow is on ตาย his ว่ะ way to Azkaban, อ๋อ and ไม่ the ใช่ไม่ rest ใช่ of them are คนละ on ค the น run. A few of the Drakes will still be ไอ้ล็อก about, วูดคือคนแรกที่ fighting เรา for ฆ่า their ไปเนี่ย lost cause. But Rookwood's enterprise has fallen apart. Everything is safer now because of us. Because of you. Thank you, but we make a formidable team. You, my fellow traveler, have enriched my time at Hogwarts beyond anything I could have imagined. Thank you. I believe your friendship to be one of the most important in my life. Thank จ you บ for coming to visit me. อาชีพ It เด้ง is นะครับ always good to see you. แล้วยังไงอะเซบาสเตียนก็ยังคงไม่มีอะไรเพิ่มนะเพื่อนเซบาสเตียนหายไปไหนก็ยังคงรอนะครับเดี๋ยวขอแวะอีกนิดนึงขายของกันเพื่อนเซบาสเตียนไม่ยอมมาเพราะอะไรวะเพราะเวลเหรอเพราะว่าแต่ถ้ามันจะจบแล้วมันก็ไม่ต้องเอาเวลป่ะวะ Does it get any more cozy than Hogsmeade? Whatever my task, I console myself. Oh, hello again. Couldn't have perfected the broom upgrades without your help. As always, I have a special prize for you.แว่นม่วงนะ Thanks for stopping by. Again? What are we looking for today? Thanks for stopping by. Hope to see you again. เควสมันไม่ยอมขึ้นนะทุกคนงั้นเราคงต้องไปเส้นหลักแล้วนะครับไปปกป้องฮอกวอตส์เดฟอีกทีจบที่เวล24เองจากมือเซตติ้ง28หรือว่าเนื้อเรื่องของเซบาสเตียนจะมาหลังจบเกมเป็นไปได้ไหมดูเรียงแปลก
ไม่ได้ช่วยแล้วรอส่งเข้าคุกอย่างเดียว Victor Rookwood is dead. He confronted me as I left Ollivander's with the Keeper's wand. I had to defend myself. Godric's heart. Are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself... He would have killed me once he found the repository, if not before. I had no choice. You're right. You had no choice. You did what you had to do. With Harlow in custody and Rookwood gone, the wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. All right, then. The Keepers have been waiting. You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not foresee. You understand now why all of this was necessary. The portkey, the vault, the locket, the book, the trials. To ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that San, Neve, Charles, and I did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Not everyone is what they seem. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without แล้วสุดท้าย light. ก็จะมีตัวเลือกแบบครอบครองพลังเอง Simply ว่า because you can eliminate darkness does พลัง not ที่ได้ขีดจำกัดอีกแล้ว that you should. Even the most well-meaning and competent amongst us cannot possibly know the consequences of manipulating what should be beyond our reach. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. We leave our legacy in your hands. ที่สุดท้ายครับลงใต้ดิน Must be the way to the repository. ไปแล้วอาจารย์ไปเจอกันจะว่าไปทำไมต้องทำคนเดียววะอาจารย์ลงมาไม่ได้เหรอ We can only hope that we're not... อาจารย์มาด้วยนะครับเดี๋ยวนะเรามากัน2 คนเหรอแล้วคนอื่นเนี่ยพวกอาจารย์อื่นๆเขาไม่สนใจเรื่องนี้เหรอครับ I should hope that the enchantments protecting the castle will protect against an incursion from below. I fear they may not. Although, if they don't now, I can assure you they will in the future. Were you able to reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive อ๋อ soon. นี่ไงคนอื่นกำลังมา They นะ know where to find the door through which we entered. Damn the goblins. I wonder if Ranrock is here. Let's go. เดี๋ยวเราได้เวลเพิ่มถูกปะเวทที่ผมจะใช้มันหายไปไหนวะเดี๋ยวนะมันอยู่อันนี้เราว่ายังไงก็ตัวเดียวนะงั้นเราต้องมาเปลี่ยนสกิลกันก่อนจบแล้วล่ะ If his loyalists are here, he cannot be far behind.
You and I have faced worse, Professor. U&I กันเหรอเห็นตัวสู้อยู่คนเดียว We must be getting closer. Ranrock will be pleased with our progress. No witch or wizard will be spared. More of them. What was that? จะหมดอยู่แล้วเพิ่งรู้ตัวRanrock must be here somewhere. This drill stands between us and him. We need to move it. I shall handle it. One moment. โอ้อาจารย์โชว์ของโอ้ครั้งแรกที่เจอ2ตัวเอาเปลี่ยนเป้าเฉย
มาถึงอาจารย์ยิงทางไปทันทีนะครับ Ranrock must be getting closer to finding the repository. I fear you're right, Professor. There's nothing we can do but keep searching. Lumos! อาจารย์ตามไม่ดีแหละ Listen, more goblins up ahead. โอ้มาถึงปุ๊บมันเข้าไฟเลยเดี๋ยวได้ผมน่าจะย่องมา ถ้าเรียน1 ปีจะเก่งขนาดนี้นี่มีสัก1 กองทัพนี่คือครองโลกแล้วนะอาจารย์ต้องมาแล้วช็อตแบบนี้กำลังสวยโอ้อเวนเจอร์แซมเบิลว่ะThe goblins have somehow evaded the castle's defensive charms. Steer them this way. We shall make quick work of them. They got this. คิดว่าอาจารย์จะตายไหมไม่เนาะมันต้องมีคนแบบไปน็อกอยู่ข้างหน้าเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าน็อกหนักแค่ไหนเนี่ยอ้าวอาจารย์จะยิงสวัสดีครับ เฮ้ยเขามาทีละคนว่ะเฮ้ย We couldn't be happier to see you, Professor Shaw. แต่เ
ต้องใช้ยาเปลืองแล้วนะโดนอะไรวะเนี่ยโอ้กิ้งผิดทางหัวบอกครับมากๆไม่อยากคิดเลยว่าถ้าหากว่าแบบเนื้อเรื่องมันแบบมีความเขาเรียกอะไรดีตอบสนองต่อสิ่งที่เราทำครับแต่ถ้าฉากนี้เราใช้ศาสตร์มืดรัวๆนี่เละเทะเลย โอ้โหแล้วครูพวกนั้นก็แบบเหมือนจะเต็มใจส่งนักเรียนไปสู้อะปลอดไฟต่อไปเนี่ยแล้วเราก็เคลียร์ทางให้มันเข้าเนี่ยอ๋อเป็นบัตรผ่านนะครับฉากเดียวกันเป๊ะ I'm relieved we got here before Ranrock. แต่ว่าลูกกลมๆตรงกลางเนี่ยมันดูจะเป็นสิ่งเดียวที่ขวางลานบอสอยู่นะครับเพราะงั้นมันจะต้องหายไปแน่นอน Think of all the pain that created it. This is what Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good, but she did not know the risks. She did not see what the Keepers have shown you, what Isadora showed you. You are now the Keeper of whatever power it holds. What do you intend to do with it? มาแล้วคำถามอยากเปิดครับ I've decided to open the repository. Its power cannot lie dormant for centuries more. After everything you've seen, what about Isadora's fate? นี่น่าจะเป็นเรื่องฉากจบแล้วล่ะไม่สามารถกดเซฟได้ตรงนี้นะเดินเข้ามาแล้ว Isadora knew she had a remarkable power to help people. I intend to use my ability to finish her work, build upon it. But this could go wrong in so many ways. You, of all wizard kind, are wholly aware of the potential cost. I also know the promise, Professor. With all I have learned, I can avoid making the same mistakes Isadora did. I can learn to wield this magic for good. The
arrogance of wizard kind. จะสู้กันตรงนี้เหรอ Built this repository. It belongs to us. Enough, Ranrock. It was never yours. I've been wanting to play with this. ของใครเนี่ย Miriam's wand. โอ้ If she'd simply handed over the container, all of this could have been avoided. Foolish, self-important witch. เขาใช้ได้จริงว่ะ You were two of a kind. She didn't know when to give up either. โอเคลานไฟอยู่นี่ครับไม่ใช่ตรงนู้นโอเคตรงนู้นแหละมันมีในเรื่องย่อยอะครับที่ผมเล่นไปไอ้ตัวร้ายอะจริงๆเดิมทีมันก็ดีกับมนุษย์นะแต่ว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้แบบมันอยู่กับมนุษย์ที่เป็นพ่อมดเนาะแล้วพ่อมดก็ทำคาถาตกใช่ไหมมันก็เลยหยิบคาถาให้แล้วพ่อมดก็แบบไม่พอใจนะพี่กับลิ้นถือคาถาแล้วก็กลายเป็นเนี่ยทำร้ายเขาจนมันกลายเป็นอย่างเงี้ยเกลียดมนุษย์ไปเลย หลอดเลือดเหม็นขึ้นเลย ต้องใช้สีม่วงสิถูกไหมเป็นบาเรียนี่ เห็นบางสิ่งเมื่อกี้ทำอะไรวะ Protected yourself again. Not for long. ถ้าเป็นสีแดงโยนกลับได้นะครับถ้าเป็นสีเหลืองเคาน์เตอร์โอ้แต่ไม่ใช่อันนี้โอเคเปลี่ยนที่นะ
กดผิดโอ้มีแจกยากลางทางบ้างไหมหรือว่าสู้อย่างนี้เลยนี่ไงนี่ไงได้เวลาโชเน้นแล้วเว้ยเรื่องหลอดสุดท้ายไม่ถึงด้วยโชเน้นอยู่แล้วโชเน้นเห็นตู้บนพื้นว่ะหายเฉย
อ้าวอยู่ข้างบนหัวหาไม่เจอจบเกม The Hero of Hogwarts นะได้ตาแดงสมใจมี3ฉากจบถูกไหมที่เราเลือกก่อนจะจบเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาต่อจบอีก2รอบนะ Professor Eleazar Fig. I dare say he was a beloved professor to many of you, certainly a long-standing colleague to his peers. A famed adventurer and seeker of knowledge, he built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and safety. อันที่ผมตัวเลือกเมื่อกี้ของผมคือผมเลือกปล่อยความมืดออกไปสู่โลกนะไม่ครอบครองไม่เก็บไว้ใต้ฮอกวอตส์ปล่อยออกไปเลยนะ And of course to his wife Miriam whom we lost much too soon as well. Yeah. Professor Fig represented the best of all of us. ที่พูดแบบนี้นี่คือฟรีสไตล์เหรอ Deviously clever, possessed a brilliantly inquisitive mind, and was the most loyal of friends. But perhaps อันนี้ไม่น่าจะเป็นอีวิลนะมันคือการใช้พลังนั่นแหละเพื่อสิ่งที่ถูกต้องนะคือมันจะมีเก็บไว้เหมือนเดิมใช้พลังในทางที่ถูกกับใช้พลังในทางที่ผิดเนี่ยแต่ว่าฉากจบที่ควรจะเป็นก็น่าจะเป็นการเก็บไว้ใต้ฮอกวอตส์เพราะว่าเราก็จะเป็นคีปเปอร์คนต่อไปนะ Those that knew him best will agree that we must now honor him as only Hogwarts can by wisely, resourcefully, justly, แปลว่าฉากนั้นคือตายเลยนะ bravely facing all that lies ahead. To Professor Fig. อยากเห็นอาจารย์ไปโยนกระหล่ำใส่ ใส่กอบลิน Never imagined we'd attend a funeral for one of our professors. Glad Weasley spoke for Fig. She honored him.
He'll be well remembered. I only wish we could have done the same for Solomon Sallow. I need to go and see Anne soon. Ominous, there's something I need to tell you. It's to do with Victor Rookwood. I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if you faced quite a fight. The rumor's true, and I did. อ๋อเหรอ But it's not that. Just before Rookwood attacked, he uttered something แต่ผมไม่เห็นด้วยเลยอ่ะกับ the การ same words เก็บ Anne เอาไว้ heard before she เหมือน was เดิมอะนะ cursed. Children should be seen and not heard. Wait, what are you saying? It wasn't one of Ranrock's เห็น lawyers ข้างหลังนี่ก็ who cursed Anne. It was Victor อยากหัน Rookwood. ไปตบมันเลย It กัน was Rookwood all along. This can't อ๋อ be. The night Anne was cursed, all she saw were goblins. มันใช้คำพูดเดียว Since Farncroft was of interest to Ranrock, it became of interest to Rookwood มัน as ใช้คำพูด well. เดียวกันกับ That's why ตอน Rookwood ที่ is แอนได้ยิน there ว่าโดน Anne สาป was นะ cursed. He was working with Ranrock. When he saw Anne, อ๋อ he didn't want anyone to know that. So he cursed her. Oh, so cruel. Rookwood got what he deserved. Thank you for telling me. Anne and Sebastian deserve to know, and it should come from me. As we discussed, I spoke with Black. ในเรื่องนี้มันอยู่ Sebastian's with the หลังจ headmaster บจริง now. ด้วย Perhaps there's a way to get word to him. When I find out, I'll send an owl. ใช่ มันขึ้นมันน่าจะเป็นแค่คำเรียกแหละครับถ้าเป็นผมก็คงจะแบ่งอันเนี้ยเป็นกู๊ดอันที่เอาพลังเข้าไปใช้ก็คือเป็นแบดแล้วก็อันที่เก็บไว้เหมือนเดิมก็น่าจะเป็น true ending อะไรอย่างงี้จบเกม ยังคงสามารถเดินเที่ยวเล่นได้นะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องหลักจบแล้ว แล้วก็จบปีการศึกษาแล้วด้วย Complete Main Quest โอเค เซฟอีกหนึ่งที แต่ว่าอันที่เราจะต้องกลับมาเล่นก็คืออันล่างสุดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมไปห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมานะ
มาแล้ว มาโหลดเกมอ้าวไม่ใช่นี่อ๋อโอเคมันคืออันนี้นะครับโว้เริ่มตรงนี้เลยเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้เลือกไปแล้วอ๋อมันเป็นออโต้เซฟนะพวกนั้นก็ต้องเป็น24 ชั่วโมงที่ไม่ใช่ออโต้เซฟแต่กะเวลาค่อนข้างแม่นนะผมคิดอยู่แล้วว่าน่าจะแย่ละเซฟไหนวะน่าจะประมาณ25 ชั่วโมงนะโอ้ต้องกลับไปเล่นก่อนหน้านั้นเยอะเลยเพราะว่าเราจะไปเซฟทับอันที่มีอันนี้กันเดี๋ยวนะอ๋อผมเข้าผิดอันหนึ่งมันจะต้องอยู่แถวนี้นะครับไม่ใช่มีความหาเซฟไม่เจออันไหนวะอันนี้คือจบอันนี้คือจบ Professor Eleazar Fig. I did. โอ้ต้องย้อนเยอะกว่าที่อยาก Never imagined we'd ที่ attend อยา a กย้อน funeral for one of. I only. มาต้องย้อนไกลนิดหน่อยครับก็ต้องอันนี้แหละ24 ชั่วโมงมีอันเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวพอกลับมาอยู่ตรงก่อนจบผมจะเอาไปเซฟเวอร์ชันไปเซฟล่างสุดนี่มันจบเกมแล้วนี่นี่คือเซฟตอนจบเกมไปแล้วนะครับ
แต่ว่าเซฟอาจจะไม่หายเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่24 ชั่วโมงมันอยู่ประมาณ23ยังไม่24อะไรอย่างเงี้ย Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. นี่ไงอันนี้นะอยู่ล่างสุดเลยอย่าลืมจะขึ้นเนี่ยผมว่าเป็นเควสไฟนอลไปโอเคจะได้จำง่ายนะครับลองหนึ่งอันHe would have. You... I should hope that the enchantments protecting the castle would protect against an incursion from below. I fear they may not. Although, if they don't now, I can assure you they will in the future. Were you able to reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive soon. They know where to find the door through which we entered. Damn, the goblins. I wonder if Ranrock is here. Let's go. If his loyalists are here, he cannot be far behind. You and I have faced worse, Professor. There's the area. Must be here somewhere. We must be getting closer. Ranrock will be pleased with our progress. Oi! Why is it how nice and stuff? Don't you do that? We need to press on. Ranrock must be here somewhere. This drill stands between us and him. We need to move it. I shall handle it. One moment. Let's go. But where are the other professors? I see it, and I don't know. I can only hope they're not true. One less human to worry about. Rather unwise coming back this way. This doesn't hurt. What's the point of this? Finish me!
ยเต็มหน้าอาจารย์ลอยไปแล้ว No match for us. A dead end. Now what? Professor, that wall. That's the way forward. Don't put that clue. It worked. Let's go. Lumos! Ranrock must be getting closer to finding the repository. I feel. ผมจะลองเซฟแถวนี้ไว้อันหนึ่งนะ There's nothing we can do but keep searching. Lumos! Listen, more goblins up ahead. The student! Fools of a feather! This will have no welcome. Don't you? Let's get it. Cover up one. Someone's Help quiet it up. ไอ้ยากจังวะ You two against Ranrock's army. Kill spell. These tunnels haven't brought us much luck so far. We're getting closer, Professor. That way. โอเคเซฟอีกทีนะครับพยายามจะไปให้มันใกล้ที่สุดแหละ Time to move. We're in the thick of it now. We'll show these beasts who's in charge. Your timing couldn't be better, Professor Heckert. Thank you, Professor. ใช่ต้องเซฟอย่างระวังครับ I won't rest until you're dead.
ปลาสวนกันมีขยันปลาเหลือเกินมารอบนี้อ้าวบั๊กเลยผักนี่ห้ามข้ามเลยนะทำไมมันข้ามไม่ได้คัสซีนมันยาวเนี่ยเอาละครับแต่ว่าเขาแต่ไม่ได้แยกฉากตั้งแต่ต้นเนี่ยตั้งแต่ตอนชนะยักษ์กับฉากตอบคำถามครับมันก็เลยข้ามไม่ได้เนี่ยเข้ามาต่อกัน This is what Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good, but she did not know the risks. She did not see what the Keepers have shown you, what Isadora showed you. You are now the Keeper of whatever power it holds. What do you intend to do with it? I've decided to open the repository. Its power cannot lie dormant for centuries more. After everything you've seen? What about Isadora's fate? Isadora wasted her ability trying to save people from themselves. I will not let others dictate what I do with this... my power. You cannot possibly mean that. You, of all wizard kind, are wholly aware of the misery and pain that could cause. The arrogance of wizard kind. Goblins built this repository. It belongs to us. Enough, Ranrock. It was never yours.
I've been wanting to play with this. Miriam's wand. If she'd simply handed over the container, all of this could have been avoided. Foolish, self-important witch. Seems you were two of a kind. She didn't know when to give up either.ซ้ำอีกรอบโดนซะงั้น
รอบ2แล้วกันอีซี่เลยมูฟเซตมันไม่สนุกนะในมุมของการตีบอสก็มันคงเทียบกันไม่ได้เนาะแต่ว่าแต่ได้ลิงทำได้ดีกว่ามากๆนะครับสวัสดีครับใช่ยังไงบอสไฟโซก็ยืนหนึ่งจริงสวัสดีครับ
ไปนอนกันเพิ่งจะตี 3:30ห่างไกลเวลานอนจบพลังที่ไร้ขีดจำกัดรอบนี้เลือกดันมืดนะพลังเยอะแยะเดี๋ยวใช้ให้อ้าวไม่เห็นต่างเลย Thank you, Miriam. For everything. ไม่เห็นต่างเลยเหมือนเดิมเลย หรือว่ามีแค่2 ฉากจบ Professor Eleazar Fig. I dare say he was a beloved professor to many of you, certainly a long-standing colleague to his peers. A famed adventurer and seeker of knowledge, he built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and ดูไปนะยังไงบอกผมด้วยผมไปหยิบน้ำแข็งเพิ่มแป๊บ providing perhaps a rather unfortunate lesson for us all. His devotion to adventure was rivaled only by his dedication to Hogwarts. And of course, to his wife, Miriam, whom we lost much too soon as well. Yeah. Professor Fig represented the best of all of us. He could be deviously clever, possessed a brilliantly inquisitive mind, and was the most loyal of friends. But perhaps it was his remarkable courage, for which we will all be forever indebted to him. If not for Professor Fig, มาละพูดเหมือนเดิมใช่ไหม well, I can say with confidence that if not for him, many of us, let alone Hogwarts, would not be here today. Those that knew him best will agree that we must now honor him as only Hogwarts can, by wisely, resourcefully, justly, and bravely facing น้ำสะสมน่าจะมี2 แบบครับ คือใช้พลังหรือไม่ใช้แค่นั้นแหละ ส่วนตัวเลือกที่ว่าจะใช้ทำอะไรอันนั้นน่าจะไม่มีผลนะเราตอบเฉยๆเพราะว่าตอนที่เราตอบว่าจะใช้พลังแบบไหนเนี่ยฟิกก็พูดเหมือนเดิมเหมือนกันครับ
never imagined we'd attend a funeral for one of our professors. Glad Weasley spoke for Fig. She honored him. He'll be well remembered. I only wish we could have done the same for Solomon Sallow. I need to go and see Anne soon. Ominous, there's something I need to tell you. แต่รอบนี้ไม่มีใครมาเดินเกะกะนะ I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if you faced quite a fight. The rumor's true, and I did. เกมถือว่ายาวครับปกติแล้วเกม Single Player จะมีความยาวประมาณ 8-10 ชั่วโมงเกมนี้ผมเล่น25นะแบบแทบไม่ฟาร์มเลยนะฟาร์มเฉพาะตอนที่มันบังคับให้ฟาร์ม25 ชั่วโมงก็ถือว่าคุ้ม What are you saying? It wasn't one of Ranrock's loyalists who cursed Anne. It was Victor Rookwood. It was Rookwood all along. This can't be. The night Anne was cursed, all she saw were goblins. You see, since Feldcroft was of interest to Ranrock, it became of interest to Rookwood as well. That's why Rookwood was there the night Anne was cursed. He was working with Ranrock. When he saw Anne, well, he didn't want anyone to know that. So he cursed her. Oh, so cruel. Rookwood got what he deserved. Thank you for telling me. Anne and Sebastian deserve to know, and it should come from me. As we discussed, I spoke with Black. Sebastian's with the headmaster now, but ในเนื้อเรื่องของผมเซบาสเตียนถูกแจ้งจับเข้าคุกแต่ว่าเนื้อเรื่องของเซบาสเตียนยังไม่จบนะเดี๋ยวพอเก็บฉากจบครบแล้วจะไปต่อของเซบาสเตียนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่นหลังจบได้แหละโอเคจบครั้งที่2นะครับไม่มีความแตกต่างเนี่ยมันมีเพิ่มเข้ามานะครับในเรื่อง Main Quest ก็คือให้เตรียมสอบเดี๋ยวเราค่อยว่ากันผมจะกลับไปจบที่เป็น True Ending นะครับมันอยู่ไหนวะมันจะเป็นอันนี้เนาะใช่นี่ครับแล้วเดี๋ยวจะใช้เซฟอันนี้เป็นเซฟหลักแต่ขอให้ทุกคนจำไว้ว่าทางเลือกที่ผมเลือกจริงๆคือผมเลือกที่จะปล่อยพลังออกมาแล้วใช้ทางที่ดีนะอันนั้นคือดีของผมนะครับคือเก็บพลังเอาไว้ใต้ฮอกวอตส์เหมือนเดิมสักวันหนึ่งมันก็จะมีคนไปเอาเหมือนเดิมป่าวะแล้วก็จะมีสงครามแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนะ We're in the thick of it now. We'll show these beasts who's in charge. Your timing couldn't be better, Professor Hecat. Thank you, Professor. Quite. เอามาลงมาดีวะใช่มันคือการทุกปัญหาไว้ใต้พรมอ่ะสุดท้ายก็คือแบบเก็บไว้เหมือนเดิมผมว่าไม่เวิร์กอ่ะจริงๆคือตัวเลือกแรกของผมที่ผมเลือกอ่ะคือในความคิดผมนะคือการปล่อยความมืดออกไปทั่วโลกกระจายไปให้หมดอ่ะมันก็คือกลับสู่ที่เดิมถูกป่ะถ้าหากว่าจะมีใครแบบอยากได้พลังเหมือนของที่แย่งกันอยู่นี่อีกก็ต้องเป็นคนที่มีเป็นเช่นเมจิกครับซึ่งมันเหลือเราคนเดียวไงต้องเอากลับมารวบรวมใหม่ตอนนั้นมันปลอดภัยที่สุดแล้วนะ
We couldn't be happier to see you, Professor Sharp. One less human to worry about.นั่งดูปะข้ามไม่ได้เกมนี้ถ้าหากว่าจะมีภาคต่อครับมันคงไม่คือผมคิดว่ามันสามารถทำเหมือนภาคต่อได้แต่คงไม่ได้ใช้ชื่อ Hogwarts Legacy แล้วอะมันก็คงจะเป็นเรื่องอื่นๆเหมือนกับที่แฮร์รี่ก็มี Fantastic Beasts ใช่ไหมเดี๋ยวพอถึงสักวันหนึ่งก็จะมีคนแบบไอ้แลนก๊อกที่อยากได้พลังแล้วก็มาโจมตีฮอกวอตส์ซ้ำอีกนะอุ้ยกดตกออกแบบวิดิชเชอร์ควรมีจริงๆแต่เกมนี้เล่นในคอมครับใช้เมาส์คีย์บอร์ดควบคุมนี่ยากนะควบคุมไม้กวาดยากนะ ต้องเป็น DLC ที่แพงมากแต่ว่าจะมีวิธีจริงๆระบบเกมมันยากนะครับหมายถึงว่ากฎกติกาที่มันสร้างเอาไว้ถ้าหากว่ามี DLC เป็นวิธีจริงๆเราจะต้องเลือกตำแหน่งได้ถูกป่ะว่าเราจะเป็นแบบมีอะไรวะ Keeper Beater แล้วก็ Seeker ซึ่งเกมเพลย์3ตัวนี้ไม่เหมือนกันเลยแล้วจะเล่น Keeper ยังไงให้สนุกนี่ก็ไม่รู้อีกนะครับ Think of all the pain that created it. อาจเป็นเพราะอย่างนั้นก็ถึงไม่สร้าง What Miriam, George, แย่จัง your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good, but she did not know the risks. She did not see what the keepers have shown you, what Isadora showed you. You are now the keeper of whatever power it holds. What do you intend to do with it? I plan to keep the repository as it is. I'm pleased to hear that. I've been thinking. What is it, Professor? I spent all year trying to keep our journey a secret from everyone, including Professor Weasley. But now I wonder if I should have shared it with her and the others sooner. Trusted them more. แล้วเรื่องเซบาสเตียนยังเล่นไม่จบเลยครับเดี๋ยวพอจบเกมแล้วผมจะลองเล่นต่ออีกพักหนึ่งดูว่า
มันมีคำตอบตรงนี้แยกออกมาอีกแฮะแต่น่าจะไม่ต่างกันนะ The keepers were right. The risk of using this magic is too dangerous. It is my responsibility alone to keep it safe. I understand, but you are not entirely alone. I will do ใช่ all I วิดดิช can ความ to วุ่นวาย help ของมัน you. นี่สามารถทำเป็นเกมแยกได้เลยอะแต่ว่ามันต้องเป็นแฟนแฮร์รี่จริงๆเท่านั้นมันถึงจะอยากเล่นวิดดิชล้วนๆเลยนะ kind. Goblins built this repository. It belongs to us. Enough, Ranrock. It was never yours. I've been wanting to play with this. Miriam's wand. If she'd simply handed over the container, all of this ไม่มีครับ could have been avoided. Foolish, self-important witch. ตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะ Seems you were two of a kind. ไม่ใช่สุดท้ายมันจบมันไปต่างกันแค่นั้นนะแค่ตอนอยู่โรงเรียนแล้วว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นที่เหลือเหมือนเดิมหมดก็จะน่าเสียใจนะเพราะจริงๆผมแอบรู้สึกเหมือนกันว่าในช่วงท้ายเกมนี้แผ่วลงมานิดหน่อยนะไม่ได้ถึงขั้นไม่สนุกแต่ว่าแผ่วลงมาพอสมควรนะโดนเหมือนเดิมแต่อาจจะไม่ตายเพราะงั้นก็จะต่างแค่ตอนจบนะ It's feeding off the power from the repository. Your beautiful magic is no match for mine, child. That did the trick. Have you now, Ranrock? 'Protected yourself again. Not for long. Stupefy. Stupefy. Fringo. Tego. Stupefy. Tego. Stupefy. Stupefy. Fringo. Stupefy. Fringo. Fringo. ยิ่งเล่นยิ่งง่ายจริงอ่ะนี่รอบ3ก็เป็นเกมอีซี่ไปแล้วครับเล่นจบ2รอบแล้วครับกำลังดูฉากจบอยู่ว่าจะต่างแค่ไหนโอ้ You can't stop me.
เลือดเหลือหน่อยเดียวไม่น่าเลยไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้เรียนคาถานั้นมาก็มีเทสได้ดูไม่ได้นะครับแต่ผมไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งไม่ได้เรียนมาไม่มี Give up now, and I might ensure that your death is swift. There's nowhere to hide now, Ranrock. Stop me! โดนอยู่เรื่อยเลย
จบอีกรอบรอดูว่าจะเปลี่ยนไหมถ้าหากว่าฉากจบเหมือนเดิมก็แสดงว่าไม่ได้เลือกตรงนี้นะครับไม่เหมือนละแล้วอาจารย์ฟิกก็ต้องมาช่วยใช่ไหมต้องมีบทแล้วอาจารย์ไม่โอเคดูกระจอกลงเยอะโชเนนเร็วโชเนนมาแล้วเริ่มเป็นสีลุ้งแล้วไม่มีอะไรก็รวมใหม่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาใช้ฉากที่เปลี่ยนคือเราไม่ได้เอาพลังมาใช้นะครับแค่นั้นเลยไม่ได้เอามาสุดดมฉากจบนะMiriam. Miriam would have loved you, my young friend. The wizarding world could not be in more capable hands. ทำท่าเหมือนตายอยู่เหมือนเดิมแต่ตายคนละแบบแล้วฉากจบนั้นก็เหมือนเดิมก็ต้องไว้อะไรอยู่ดีนะครับไม่เขาบอกแล้วว่าไม่มีค่าไม่มีระบบคาร์มาครับเกมนี้เขาบอกว่าผู้เล่นไม่ควรถูกตัดสินว่าจะเล่นแบบไหนและดีหรือเลวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้ใส่ระบบคาร์มาเข้ามา Professor Eleazar Fig. I dare say he was a beloved professor to many of you, certainly a long-standing colleague to his peers. A famed adventurer and seeker of knowledge, he built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and safety, providing perhaps a rather unfortunate lesson for us all. His devotion to adventure was rivaled only by his dedication to Hogwarts. And of course, to his wife, Midi, whom we lost much too soon as well. Yeah. แต่ใจผมอยากให้มีระบบคาร์มานะคือผมอยากให้มีระบบคาร์มาแล้วก็อยากให้มีระบบคะแนนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีวิดิชมันดูขาดเยอะเหมือนกันแต่ว่าในพาร์ทที่เขาทำออกมาครับเขาทำได้ดีแต่ที่เขาไม่ได้ทำก็มีเยอะพอเล่นเกมนี้อ่ะพอเรารู้สึกว่าเราเข้ามาเป็นนักเรียนของฮอกวอตส์นะครับแล้วเราไม่ต้องสนใจว่าบ้านเราจะทำกี่คะแนนในปีนี้ก็รู้สึกว่ามันขาดหายครับWell, I can say with confidence that if not for him, many of us
let alone Hogwarts, would not be here แต่ก็ today. ยังเป็นเกมที่ดีอยู่นะไม่แย่นะครับ Those that knew him best will agree that we must now honor him แต่ก็ยืนยัน as ว่า only Hogwarts can ช่วงครึ่งแรกดีกว่าครึ่งหลัง by wisely, resourcefully, justly, and bravely facing all that คือ lies คาม่าเป็นระบบที่วุ่นวายแต่ผมก็ยังชอบอย่างสกายริมอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีระบบคาม่าแต่ว่าเมื่อเราโจมตีโดนชาวบ้าน เราก็จะมีค่าหัวใช่ไหมเราก็จะโดนแบบตามค่าหรืออะไรอย่างเงี้ยจนกว่าจะจ่ายค่าปรับผมคิดว่านั่นเป็นระบบที่ดีคือแม้ว่ามันจะดูวุ่นวายที่บางครั้งเราขโมยของโดยไม่ตั้งใจหรือว่ายิงธนูโดนหัวใครบางคนโดยไม่ตั้งใจเพราะว่ามองไม่ออกในระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยผมว่าช่วงท้ายเขารีบไปหน่อย Never imagined we'd attend a funeral for one of our professors. Glad Weasley spoke for Fig. เหมือนแบบเหมือนช่วงต้นทำมาดีมากๆแล้วก็ช่วงท้ายตังค์หมดแล้วก็เลยแบบต้องบีบให้มันเล็กครับ I need to go and see Anne soon. Ominous, there's something I need to tell you. It's to do with Victor Rookwood. I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if you faced quite a fight. The rumor's true, and I did. But it's not that. Just before Rookwood attacked, he uttered something familiar. The same words Anne heard before she was cursed. Children should be seen and not heard. Wait, what are you saying? It wasn't one of Ranrock's loyalists who cursed Anne. ในตอนจบอะ It was Victor Rookwood. รู้สึกว่าฉากที่ Rookwood all along. อาจารย์มาช่วยทำได้ดีแล้ว Can't be. The night Anne was cursed, all she เราจะรู้สึกดีกว่านี้ถ้าหากว่าพวกตัวนักเรียนที่เราสนิทด้วยมันมากันด้วยครับคือตัวเกมมันควรจะต้องมีการแบบเช็คสักนิดหนึ่งว่าเราสนิทกับใครบ้างระหว่างทางที่เราเล่น When he saw Anne, อย่างเช่นอาจจะมีไอ้เนี่ยมาช่วยอาจจะมีนัตตี้มาช่วยอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยแต่เซบาสเตียนก็ไม่ต้องมาเข้าคุกไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเลือกทางนั้นเอาไว้ส่วนใครที่แบบเราไม่ค่อยรู้จักไม่ได้ทำเควสหรือไม่เคยบอกเรื่องพวกเนี้ยให้มันฟังก็ไม่ต้องมาเลยซึ่งมันก็จะเป็นฉากเล็กๆแต่ว่ามันจะดีกว่านี้มากนะ When I find out, I'll send an owl. ซึ่งไม่น่าจะทำยากเพราะว่าตัวเกมก็มีระบบบันทึกอยู่แล้วว่าเควสไหนที่คอมพลีทแล้วบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำนะช่วงท้ายมันดูบีบมากจริงๆอารมณ์แบบงบหมด มาจบแล้วจบอีกโอเคผมจะเซฟนี่แหละการเล่ามันรีบไปพอสมควรในช่วงครึ่งหลังแต่ก็ยืนยันว่าก็ยังเป็นเกมที่ดีอยู่ครับไม่ได้รู้สึกว่าเกมแย่นี่ไงมันมาแล้วว่ะได้ต่อทันทีนะครับเอาใจแหละเห็นบนเยอะใช่ฉากจบมันก็กลมกล่อมแล้วรู้สึกว่ามันสามารถดีกว่านี้ได้เนี่ยเราก็แบบพอพูดเรื่องนี้ก็จะแบบมีความอัดอั้นนะเพราะว่าเกมที่ทำฉากจบได้ดีอ่ะคือมาเบลมิดไนท์ซันที่ขายไม่ดีผมจะปวดใจไม่ได้ช่วยแหกคุกหรอกส่งตัวมันเข้าคุกนี่แหละวิเชอร์ก็เกมดีมากจริงๆ How nice to see you, my young friend. วิเชอร์มีทางแยกที่ดี DLC ที่ดีแล้วก็ระบบโรแมนซ์ที่ดีมันดีหลายอย่างอะแต่ถึงอย่างนั้นก็แฟนเกมก็ต้องบางทีก็ต้องใจกว้างบ้างกับเกมที่มีบั๊กนะผมเห็นคนบ่นเรื่องแบบเกมนั้นเกมนี้ห่วยบั๊กมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆวิเชอร์ก็มีบั๊กนะครับ
ก็อาจจะต้องยอมหยวนบ้างกับเรื่องพวกนี้ถ้ามันไม่ได้เยอะจนแบบน่าเกลียดเหมือน Thank you for coming. ไซเบอร์พังช่วงแรกๆก็หยวนบ้าง I received your owl. What's happened with Sebastian? He's been expelled and ไล่ will ออกไป soon แล้ว face trial at the เตรีย ministry. มตัวขึ้นศาลด้วย Although นะ Anne wanted to turn him in, I think now she's torn. I confess I know how she feels. As much as we all wanted Sebastian to face the consequences of his actions, it will never be the same without him. Just standing here in the Undercroft without Sebastian feels wrong. I never thought things would end this way. I hope we did แต่ the นี่คือ right ทาง thing. เลือกของผมนะถ้าหากว่า Were you able to tell ถ้าหากว่า Sebastian about Rookwood มันเกิด cursing ขึ้น him? จริง ๆ ในชีวิตผมอะเกิดเพื่อนสนิทผม Sebastian before he ทำความ left. ผิดแบบฆ่าใครตายขึ้นมา Believe it. ผมก็คง Then he ต้องอย่างนั้น realized นะ it all made sense. ผมก็คงไม่ช่วยเพื่อนหนีนะ Unfortunately, his anger only grew towards goblins and dark wizards. Anne was shocked too, but in some sense relieved to know the truth about who was responsible. I think it brought her some peace. I'm glad to hear it. She deserves peace. She does. Sebastian was my best friend. I can't imagine Hogwarts or anywhere without him. I know you two had grown close, that you were helping each other with more than just finding a cure for Anne. He never gave specifics, but I know it was important. อ๋อผมว่านี่มันไม่รู้เรื่อง Means ไม่รู้เรื่อง Ancient Magic a เลย lot to us both. I hope we get the chance to tell him that one day. I know we had a bit of a rocky start, but you've proven yourself as a friend. I'm glad you came to Hogwarts. จบนะครับจบไปอีกหนึ่งมาเนื้อเรื่องหลักหลังเนื้อเรื่องหลักอีกทีนะครับสักพักก็เป็นว่าตัวเกมเซอร์ไพรส์อ๋อไม่หรอกจริงๆแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้มันคือบอสกลางเกมเนี่ยเล่นต่ออีกครึ่งหนึ่งเล่นไปอีก25 ชั่วโมงก็ถึงได้บอกว่าจบใน50 ชั่วโมงนะไม่ใช่ทางนี้สิหรือว่าจริงๆแล้วมันแค่ 25%อ๋อจริงๆแล้ว Hogwarts Legacy มันเป็นเรื่องราวของเด็กใหม่ที่กลายเป็นคีปเปอร์แล้วจะทำยังไงหลังจากนั้นเนี่ยจัดไป80 ชั่วโมงไม่หรอกเซอร์ไพรส์อย่างนั้นไม่ได้แล้วแอคชีพเด้งแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่ที่เล่นมา25 ชั่วโมงคือทูตอเรียลนะครับปลดล็อกระบบ I'm going to have my own. เซอร์ไพรส์โหลดไม่ทัน I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Professor Weasley, you wanted to see me? I did. We haven't had a chance to speak since I know you were quite close with Professor Fig. Hogwarts won't be the same without him. No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours. Thank you, Professor. You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. แต่สมมติว่าถ้าของ Hogwarts Legacy มีภาค 2 จริงๆนะครับแล้วเขาทำเป็นไตรภาคเหมือน Mass Effect ผมซื้อนะภาคต่อไปพอร์ตเซฟมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องปีต่อไปมี3 ภาคจบที่ปี 7 พอดีป่ะนี่ 5 6 7 พอดีนะครับถ้ามีผมซื้อแล้วผมก็ว่าคนก็ซื้ออีกเยอะแหละ
It's nice to see her engaging ยังไง with ใน her classmates. หนังแฮร์รี่ก็มีหายนะทุกปีอยู่แล้วนะ Midget sightings in the area lately. If the centaurs are to be believed, 2 Hogwarts students are behind it. I'm certain I don't know what. No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it? Of course. สวัสดีครับ What do you think, Professor? I think you've been busy this year. I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. มันคือเควสที่จะเล่าว่าเราต้องไปสำรวจต่อแหละ I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. ต้องย้ำด้วยนะว่าเลท I'm pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing. Thank you, Professor, for everything. You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us. อาจารย์ใจเย็นนะ อาจารย์จะไต่กำแพงโชว์แล้วเมื่อกี้เวล34โอ้ต้องเก็บเวลต่อแล้วจะมีฉากจบการศึกษานะครับที่เกรทฮอลล์ไม่ขออะไรมากขอแค่เวล34มันยังไม่จบอ่ะทุกคนมันมีจบหลังจบจริงๆอ่ะไปฟาร์มไปผมเวลเท่าไหร่วะยังไม่30เลย9อ่ะแต่เราจะพักไว้ก่อนผมสามารถคงเก็บเอาไว้เล่นทีหลังอ่ะมันก็คือฟาร์มแล้วก็เข้าคาสินสุดท้ายเนาะผมไปเล่นเองก็ได้เพราะว่าสิ่งที่ผมอยากจะเล่นให้ดูในเวลาที่เหลือซึ่งอาจจะหมายถึงวันนี้และคืนนี้เพราะมันคือวันเดียวกันแล้วนะครับก็คือการลองเล่นแบบอื่นบ้างกับตัวใหม่มันจะเซฟตรงนี้เราก็ไปเปิดตัวใหม่กันเช็คหน่อยขาดอะไรบ้างขาดเยอะห่างไกลคำว่า 100% เควสทำไป70เองครับคอมแบทเรียกขาดไม่ได้คอมแบทคือสู้ยังไม่พอนะมันเป็นแบบเนี่ยค่าดักวิสาดยังขาดอีก40ตัวจะตันอะไรอย่างเงี้ยค่าไอ้กบนี่ขาดอีกเพียบแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่จะเล่นระดับยากสุดไปเลยเพราะว่าเราจะใช้ศาสตร์มืดนะซึ่งน่าจะ OP อยู่แล้วโดยตัวของมันอยากลองเล่นแบบ aggressive จัดดูว่ามันเป็นยังไงนะว่าตัวนี้ที่เล่นอยู่ผมค่อนข้างเล่นในทางที่คิดว่าตัวละครแฮร์รี่ควรจะเป็นแบบมีสเตลแล้วก็มีแบบยกลอยไปลอยมากระแทกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นเด็กบ้านงูที่นิสัยดีแล้วนะครับเราจะไปดูเด็กกริฟฟินดอร์ที่เลวบ้าง บ้านแดงชั่วบ้านแดงมีแต่เด็กเลวพวกตัวปัญหาเห็นก็บอกว่าเขามีมอดออกมาเป็นผิวที่ขาวกว่าที่เกมให้มานะครับ
คงไม่ได้ใช้นะขี้เกียจอันไหนดีกว่ากันอ๋อสบายใจได้นะครับที่เราเลือกเอาไว้ให้หน้าแดงไม่ใช่สีไม่ใช่นี่โอเคที่เราเลือกไว้ให้หน้าแดงนิดหน่อยตอนแรกเราเลือกถูกแล้วนะมันไม่มีการเมคอัพต้องรวบผมเหรออันนี้แหละหรือรวบผมดีวะเนี่ยทำผมลังเลอยู่แล้วด้วยก่อนจะเลือกอะเมื่อกี้อะที่ไหนแล้ววะอันนี้ก็ได้ดูผู้ดีขึ้นนะดูเรียบร้อยขึ้นสีคิ้วก็ต้องเข้มอยู่ดีผมชอบผู้หญิงคิ้วสีเข้มแหละอ๋อที่พูดชื่อนั่นคือแม่มังกรเหรอI'm eager to get to Hogsmeade. That was quite something. A few cobwebs and some dust. Nothing. It was wonderful. I believe I'm eager to get to Hogsmeade.ก็ยังคงไม่เข้าใจวิชกับวิสาสนี่คือเลือกเพศหรอหรือว่าอะไรIt appears we are almost ready to depart. ขอดูหน้าตัวละครแป๊บหนึ่งนะ More time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take. ผมภูมิใจที่ตัวนี้ไม่มีความเป็นไวฟูลแมททีเรียลเท่าตัวแรกผมสร้างดีจริง Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. จะข้ามเยอะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นจริงจังหลังจากที่สวมหมวกนะครับ You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? คือถ้าหากว่ามันมีเมคอัพก็จะใส่เมคอัพแหละ Professor? พอเป็นหน้าสดกันหมดก็ Sir, มันก็ลายได้แค่นี้ฮะ where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why.
เล่นเป็นแล้วทีนี้ตามไม่ทันนะอาจารย์แต่ยังคงเล่นไม่ถึงจบนะครับคงเล่นแค่แบบให้พอรู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็เบรกตัวนี้ไปก็พอแล้วจะกลับไปเก็บเวลตัวนั้นต่อเวล34เพื่อจบการศึกษา The portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. แม้แต่จะบอกว่าเล่นแค่นิดหน่อยก็จะได้ศาสตร์มืดก็นานอยู่ไม่เป็นไรเล่นเป็นแล้วนะรีบเล่น Mind your step. Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. ไปทันอาจารย์ Hogwarts Castle was built by and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. There's the path down below. This way. This way และศาลาถึงแล้ว But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Is that ice? It's not cold enough here. ผมไม่สามารถข้ามตัวเรียวได้จริงเดะนี่ผมเล่นตัวที่2นะ Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Excellent. ไปเจอกัน That was a bit rougher than I'd expected. ยังปีนไม่เป็นอาจารย์ยังไม่สอน Up there. We're close now. It's just ahead. หรือเขายังนับว่าผมเล่นไม่จบเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำเควสนี่ว่าจบการศึกษา Steady yourself. Reparo. Almost there. Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Professor, this statue... This may have been his home. That enchanted crystallized stone again.
But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. ได้เวลาของความสดใสครับ Hello? How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, here we are. ผมเลือกหน้าเดิมเปล่าวะ When was the last time this vault was accessed? a goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Vault 12. Thank you for your help. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you might... The instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Best of luck. แต่ตัวนี้เดี๋ยวจะไม่ใส่ชุดนักเรียนนะครับจะแฟชั่นนะเพราะว่ามันออฟเรคคอร์ดมันไม่ได้เอามาใช้ทำคลิปอะ Let me think. There must be แต่ต้องเป็นหลังจบเควสเริ่มต้นของกริฟฟินดอร์เนี่ย Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus.มันยากขึ้นตั้งแต่ตอนเรียนคาถาเลยครับมันวิ่งช้าลง Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. A door. ได้แฟชั่นยับ Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. ใช่กดห้ามพลาดเลยลากเส้นช้าได้นิดหน่อยแต่กดห้ามพลาดเลย Lumos. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. ตอนนี้ช่องอื่นที่เขาเล่นกันนี่เขาใช้ดาร์กอาร์ตกันแบบยับเลยไหม What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor.
It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait, when you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos.ใช่ครับช่อง Danny TH ไม่ได้ใช้ครับ Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. ช่องไทยสิช่องไทยอยากรู้ว่าใครใช้อะไรบ้างผมกำลังคิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วช่องอื่นที่เล่นอยู่ก็มีแค่ฮาร์ดล็อกเกอร์ที่ยังอยู่ต้นเกมนะเขาคงได้ไปไกลแล้วแหละเปิดเล่นจบเท่าผมนี่แหละแต่ว่าแค่ลงปิดชาเนี่ยจามันท่องอะไรไปเรื่อยเลยเว้ย Stay close. Professor? Professor Fig? Professor, where are you? This isn't good. คราวนี้จะเล่นแบบดูยังไงก็ไม่ใช่นักเรียนเนี่ยน่าจะตายเลยในครั้งเดียวผมเข้าใจว่าผมเดาว่ามันน่าจะครั้งเดียวตายแต่ว่าคูลดาวน์มันน่าจะนาน What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Oh, that's where they're leading me. That glow again. Revelio. I suppose I'm on my own this time. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Tego, stupefy. Stupefy. Stupefy.รอบ2เล่นฮาร์ดเหมือนเล่นอีซี่เลย ต้นเกมเดี๋ยวรอดูท้ายๆนะว่าจะยังไงแต่ว่าจุดติหนึ่งใช้คำแปลกๆจุดหนึ่งที่ต้องตินะครับใน Hogwarts Legacy คือบอสไฟไม่ถึงที่ผมอยากได้นะอันนี้คงว่ากันไม่ได้เพราะว่าถ้าทำเกมออกมายากเหมือนพวกโซลไลท์ก็ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายแฟนแฮร์รี่เขาไม่ได้มาเพื่อจะเล่นเกมยากเลย That's what you. Oh.
We have a sorting ceremony to get to.กริฟฟินดอร์เคยมีคนเลวไหมใช่มีความกล้าที่จะใช้สัตว์มืดนะ I'm no expert, but that seems more. อ๋อเหรอหางหนอนอยู่กริฟฟินดอร์เหรอ Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. เดี๋ยวก็จริงๆกลุ่มพ่อแฮร์รี่เป็นกริฟฟินดอร์หมดเขามาเจอกันในบ้านปะ For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? บ้านแดงหมดโอเคหมวกอาจจะไม่ได้ผิดพลาดก็ได้ครับคืออย่างที่หลายคนบอกผมแหละว่าดีหรือเลวก็อยู่บ้านไหนได้ใช่ไหม Phineas, Nigellus. แต่ทางหนอนก็ดูไม่ได้กล้าหาญบอกว่าดูจะป๊อตๆนะ Prepare yourself to meet แต่รอนก็ไม่ได้จุดเด่นที่กล้าหาญเนาะก็อยู่กริฟฟินดอร์เหมือนกันทำไมวันนี้ดูจะเป็นหนอนหนังสือแต่ก็อยู่กริฟฟินดอร์เหมือนกัน Join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. Professor Weasley, we've one more. Ah, yes. You come here with preferences and preconceptions. Certain อ๋อเหรอ expectation. ถือว่าเป็นเคสที่ผิดเลยเหรอ I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an possess a willingness to forge ahead alone when you must. Better be Gryffindor! เตรียมตัวเจอเด็กนักเรียนตัวอย่างจากกริฟฟินดอร์ได้เลย Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do. พอกลับมาเล่นหลังจากที่เล่นจบไปแล้วนี่กล้องที่มันแพนมานี่น่าคุ้นทั้งนั้นเลยนะ I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor.
As deputy headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. ใช่เล่นตัวที่สอง Right ครับ this way. It's most uncommon for a student to begin as a fifth year. This should be quite an adventure. I'm looking forward to it. I remember the first time I entered the Gryffindor common room after being sorted. You were a Gryffindor? I am a Gryffindor. บ้านวิสลีย์อยู่ Never ที่พินดอม could หมดถูกไหม remember the password when I was a girl, however. Password? Password? The password is Grata Domum. แปลว่าอะไรอ่ะ Grata Domum. You may enter. Well done. Now, go on in and get ใช่ some sleep. เริ่มใหม่ You ค have รับ a big day ahead of you tomorrow. I shall be back. นี่มัน in ถึง the เวลา morning ที่ to คน lecture จะตื่น for มา first class. ดูผมเล่นกันแล้วหรอ Thank you, Professor Weasley. ทำไมหลายคนถึงเพิ่งจะเข้ามาตอนนี้กันนี่มันตี4จะตี5นะครับ Sleep well. Oh, looks like everyone's gone. Better head to the common room. อ้อแล้วก็สุดท้ายอ่ะไอ้เกมนี้อ่ะการที่ของเต็มก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะผมแทบไม่ได้ใช้เงินเลยตลอดเกมนะเงินที่ผมใช้ก็มีแค่ทำเควสนั่นแหละครับเป็นพวกที่เควสบอกว่าต้องเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ย Now, which way is the common room? ที่ใช้แบบส่วนตัวจริงๆแบบเอามาอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะยังไม่สอนเมื่อกี้ They're lucky they didn't end up as dragon fruit. Like that poor man. Nelly will do anything. Oh, perhaps I should. I don't know what I'm doing wrong. It's not a complicated spell. I should be able to do it non-verbally. Why is this not working? มีไอ้ที่เป็น Oh, ตระ hello กูล there. เซเลติ Welcome ตระกูล to เซเลติลิน Gryffindor. เนี่ I'm ย Cressida. Pleasure to meet you, แต่ผม Cressida. จำนามสกุลไม่ได้นะต้อง Splendidly ก่อน theatrical ใช่ไหม arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? No, I merely studied with him briefly before we arrived. Blast! I was hoping he might have given you some advice on non-verbal casting. Is that what you were trying to do just there? Oh, yes. Having a spot of trouble. I've mastered the charm ควรมี using LD his incantation. เดียวดี but this ควรมี is DLC proving ที่เรา a ได้ bit เจอกับดัมเบิลดอร์ trickier. นะ I'd say your wand work could be a bit more fluid. My wand work is fine, thank you. I can cast spells more complicated than this one without speaking. I'm just going to keep at it. Well, good luck with it. It was nice to meet you, Cressida. You as well. Enjoy your first day. ห้องบ้านงูสวยนะติดแค่ว่ามันอยู่ในน้ำอะผมไม่ชอบอยู่ใต้น้ Who does Nelly think she is anyway? Every year. I'm uncomfortable with the size of my Why is everyone so highly strung? It's perfectly safe. Well, hello. Don't mind me. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. ำเห็นว่าพี่เอกโดนโจม Once ตี I made ปะ it to the top of Gryffindor Tower แย่ from จัง the outside. นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม without ถึง Goodness. ขอทำคลิปแล้วคนดูน้อยๆแล้วสมัครเมมเบอร์ดีกว่า I've heard rumors about what การมี happened ชื่อ to เสียง you มัน on the น่า way ก to ลัวนะ Hogwarts. Is it true? เป็นเรื่องที่เรียนรู้จากการดูพี่เอกอยู่เรื่อย It is true, but we handled it very well. ๆ ดูในที่นี้คือดูกระแสอะไรอย่างเงี้ยนะ I think you've already earned a reputation ดูข่าว for ต่างๆ fearlessness. Anyway, you've certainly brought some much-needed excitement to Gryffindor and Hogwarts. ใช่ For that คนเล่น matter. เยอะแยะเกมนี้อะ I'm sure I'll be แต่ seeing แบบ you around, either in our common room. คือก่อนหน้านี้ or มันไม่ใช่ in แค่ the เรื่องนี้ tower. ด้วยครับมันหลายเรื่องแล้วก่อนหน้านี้แบบ Bye for now. บางทีก็การเมืองด้วย แล้วก็แบบก็จะมีคนมาถามว่าทำไมพี่เอกถึงไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยคือมันไม่ใช่เรื่องของเขาบอกว่า It'll be the next butterbeer. Sure you don't want to try it? Brewed it myself. Hello, you're the new 5th year. Pleased to meet you. I'm Gareth Weasley. Heard about your travels here. Can't believe it. Glad you and Fig are all right.
Is it true that someone from the ministry was with you in the carriage? Oh, yes. A friend of Professor Fig's. Oh, didn't mean to pry. Nasty business, dragons. ก็คงต้องลงดาบ Very บ้าง glad ครั you're บ here. ผมว่าเขาโดนแบบไม่แฟร์มาหลายครั้งมากแล้ว Are you related to Professor Weasley? I am. She's my aunt. Does having your aunt here make things difficult? More than you'd think. Most people assume I can't get into อืม trouble. เขาอาจจะ or ไม่ be อยาก given ออกตัวด้วย detention. เพราะว่า But they're wrong. อยู่ในแสง Aunt นะ Matilda ไม่อยาก tends ให้ to คนแบบ treat me as if รู้ I'm a ว่าเขาเป็น first. ใครอะไรอย่างเงี้ย Keeps too close an eye on ก็จะ me. วุ่นวายไป It's all a bit suffocating, to be honest. Still, she means well. พอขึ้นศาล And ก็ she's คื an อ incredibly powerful witch. She'll have your back. ก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา Well, it was nice meeting you, Gareth, and thank you for the insights on your aunt. Pleasure to meet you as ก็เป็นคน well. ออกหน้า Good ให้ luck today. จริงๆทีมเพื่อนๆเขาก็ได้ครับ ที่ออกที่เห็นออกกล้องบ่อยๆ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? แต่ว่าไปตรงนี้ก็สวยนะหน้าสวย It will help you to keep track of เป็นเพราะว่ามันโชว์หน้ามากกว่านะตัวแรกมันผมปิด of a fifth year. มีความแบบรู้สึกว่าหน้าตาเฮลตี้นะ Advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. ใช่คนแรกจะดูนุ่มนิ่มหน่อย This way. ไหนกดเข้าหน้าเมนูปุ๊บ มันไปนั่นเลยนะครับ มันไปเซตติ้งเลย ยังไม่ให้ทำอย่างอื่น ใช่คนนี้จะดูเข้มกว่าเพราะว่าคิ้วแล้วผมใช้คิ้วหนาขึ้น Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. Ah, the guide appears to have some information for you about that painting of poor Barufio. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. ก็ยังให้เปิดแค่นี้อยู่ดี Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that. เป็นคนหัวไวไง And outside of the castle. No time to waste. You've classes to attend. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall.น่าจะแย่กว่าเจมส์เยอะเลยนะ
And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central เรา Hall. ไม่ได้จะเกรียนเราจะเลว Always something happening here. It's the heart of the ใช่ hive. พ่อแกเป็นคนยโส Our King's Cross Station, so to speak. That should be all for now. You'll be. Thank ถึงไปว่ามันข้ามบทพูดได้ก็ฟังมาตั้งนาน I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. นี่คือที่เขาถาม Professor Fig, your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation. Good luck today. And remember to use your field guide. ทำไมผมถึงยังไม่เจอความแตกต่างเลยวะนอกจากคุยกับเพื่อนในห้องอะ Invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see. บทพูดมันเร็วได้มากกว่าที่ผมเล่นรอบแรกนะแค่ไม่ได้เลือกนะ It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a... Dark Art อีกแล้ว The map is enchanted to help you find your... อย่าบอกนะว่ามันต่างแค่นั้นน่ะแค่แบบมาเจอเพื่อนๆแล้วก็ออกมาจะขอตอนนี้ที่เหลือคือเหมือนกันหมดนะครับไม่เจอความแตกต่างอาจจะมีความต่างในบทพูดนิดหน่อยตรงที่เราไม่ได้เป็นซินซีแล้วนะเวลาเจอแบบบ้านเดียวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีความแตกต่างนะครับ Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. มันไม่มีระบบคาม่าไงความเร็วก็เลยไม่ได้ทำให้ฉากจบเปลี่ยนนะเขาบอกว่าการใช้ศาสตร์มืดจะมีผลแค่ทำให้คนที่อยู่กับเราอ่ะมีรีแอคมาแค่นั้น Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast.
See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, it's good. Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. ก็ยังเป็นเซบาสเตียนอยู่ดีนะครับ Take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using เบสิก Levioso, มาถึงอะโวคาโด cast, and Protego. You may begin. This should be easy. Protego complicates things. อ้าวทำไมผมแพ้อะไม่แฟร์นะเราอ่ะมันใช้โล่ม่วงแล้วผมไม่มีสกิลม่วง This should be easy. Protego complicates things. Good for you. I know. มันยกไม่ได้ครับมันต้องเป็นโล่เหลือง Not bad for a beginner. You give as good as you get. แต่จังหวะเคาน์เตอร์ไม่ดีเมื่อกี้บังคับชนะไม่เหมือนมินิเกมอันนั้น Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can ใน expect เรื่องมันไม่ great ต่างกันน่ะ things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon. ตอนแรกผมได้ยินว่าเรื่องช่วงต้นจะต่างกันไงแต่แปลว่ามันต่างแค่ว่าตอนเปิดมาเราก็แค่อยู่คนละบ้านแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่ต่างกันแค่นั้นเองครับ Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. พูดเหมือนเดิมเลย Till next time. I've always said that travel broadens. อ๋อลืมไปยังไม่ได้เปิดจุดวาร์ปเลยสักที่นะต้องวิ่งเอามันเหมือนกันหมดอะงั้นผมข้ามคัสซีนหมดเลยนะแล้วก็จะพยายามไปให้เร็วที่สุดนะเพื่อลองดูว่าความรู้สึกจะต่างแค่ไหนถ้าหากว่าเราแบบแต่งตัวแฟชั่นแล้วก็ใช้เวทนู่นนี่นั่นไม่ใช่ตัวนี้ฮะ
ก็เจอนัตตี้เหมือนเดิม You are a sweet ใช่ผมมันจมเข้าไปในเสื้อแต่ส่วนใหญ่เกมก็เป็นอย่างนั้นแหละครับถ้าหากว่าจะให้มันไม่จมก็ต้องเปลี่ยนทรงผมไปเลยบางเกมก็เป็นอย่างนั้นนะ Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your... Splendid! Now, think of this like gobstones, if you will. But that's it! Stay focused. เฮ้ยสนามซ้อมแย่มาก Excellent control there. ศูนย์เห็นแววแพ้อีกแล้ว Points to Gryffindor. โอ้ยบ้ามันไม่แยกคัดซีนเลยอ่ะ You'll be the blues just as before, and Miss Onai, But you yeah. are playing red. Clear? Yes, sir. Here we go. มาไอ้นิสัยแบบไอ้นิสัยที่ใช้แรงไปนี่แหละไม่หล่นว่ะ Let us see this. มันต้องซ้ำดิครับโอ้โหมันเหนียวจริงว่ะ Watch this. มันต้องซ้ำดิครับอย่าบัง That is หัว how บัง it's done. A perfect score. พลังแห่งกริฟฟินดอร์เฮ้ยมันสิงสนามจริง Let us make this a bit more interesting, shall we? ไออันนี้แหละ I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. แต่ตัวนี้เสียงดีกว่านะ เพราะว่ามันเป็นเสียงกลางนะ There we go. ไม่ข้างก็ดีมากแล้ว Let us see this. นี่มันขี้โกงนี่หว่าไม่ว่าใครชนะมันก็แต้มเป็นบ้านนี้หมดใช่ไหมเฮ้ยเหนียว Well played. Be sharp. That is how it's done. นี่แหละวิธีแห่งกริฟฟินดอร์ Nicely done. Very good, both of you. Well done. แต่เป็นนิเกมมันน้อยไปเนาะผมเสียดายที่มันไม่มีหมากรุกพ่อมดกับยูดิชให้เล่นหมากรุกพ่อมดได้ยังไงก็ทำง่ายกว่าก็น่าจะท Gather your things on the way out. ำแต่นั้นไม่ทำนะ Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here.
It gets easier, I promise. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my fourth year. My mother 0 คะแนน very offered good to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new... Well, Of course, you can use Accio on humans. A word, if you would. If you're so inclined. you wanted... Hello there. You're the new student, aren't you? คุยไปอ๋อใช่มันจะบอกว่าอาจารย์ให้มาหานี่ Hello. Thank you, but it really wasn't all.บบเกียร์ใช้ได้ยังโอเคเราเกียร์มาแล้วนะครับเฮ้ยมึงสวมฮู้ดเรื่องหัวล้านเหรอใช่เปล่าไม่เอาผมออกหมดเลยโอ้เสียใจว่าจะใส่ฮู้ดที่มันดูแบบลึกลับนะแย่เลยเดี๋ยวสูตรเซตามาชน Handy resource indeed, your field guide. What about the room, Professor? I trust They did. Nothing more. I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. you shall find the time. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you out. I'd like to go. ก็เลือกเซบาสเตียนอยู่ดีเพื่อจะสนิทกันเร็วขึ้นซึ่งไม่น่าเกี่ยว Ah, there you are. You. I'll stop. Revelio. Got it. A flying page must be around here somewhere. Brilliant. พอเล่นรอบ 2จะเป็นไอ้นี่เก่งจัดเลยทำเป็นทุกอย่างเลย I trust the preliminary. I can. Remember, your wand is a conduit of your magic. That's it. Very good. Symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out.
Well, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supply. ไปวิ่งอ้าวไม่วิ่งแฮะจะเป็นหน้าใหม่ครั้งที่2อ๋อเนี่ยมาวิ่งละไป I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention แต่ record. จริงๆอะเควสที่ดีที่สุดของเกมนี้ก็ยังเป็นของเซบาสเตียนอยู่นะเทียบกับเควสหลักด้วยนะครับ Just enough to keep me well-rounded. เควสหลักไม่อินเท่า Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner. หน้าใหม่โมมาใหม่ So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. กิ้ง She แบบ thinks โซ I นิก shouldn't be ไม่ใช่ allowed โซนิก the ผมไม่ได้กิ้งดี restricted กว่า section, and I, on the other hand, am inclined. Oh, เฮ้ยโซนิกมันกิ้งดีกว่าถูกแล้ว these งง some spot-together lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. ไม่ยอมมาเลยทีนี้ Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. You think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh, any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. Lumos. I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. ยังไม่ต้องอัดแล้วเนาะมันเหมือนเดิมนะครับตอนแรกคิดว่าเควสจะต่างกัน He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Lumos. Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is เป็นคน alert รอบนี้ character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts.
บาสเตียนเลยต้องวิ่งด้วยเลยเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวความเร็วไม่เท่ากัน I don't know if it's the shops. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. กำลังจะถามว่านิสัยแบบนี้ควรจะไปอยู่บ้านไหนนิสัยแบบนี้ไม่ใช่คนปกติ Find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Merlin's blooming beard. Not again. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. โอลิแวนเดอร์นี่ Hello, sir. I'm looking for... ในแฮร์รี่นี่คือเป็นลูกหลานใช่ไหมไม่ใช่คนนี้ Yes, About time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Curious indeed. ไอ้ไม้ที่ผมได้มาตามกรีซอะมันเป็นไม้ที่ดูเลวที่สุดแล้วนะ Intriguing. ไม้สีขาวมี2 อัน Curious indeed. How intriguing. ไม่มีผลเนาะคือมีให้เลือกแบบงั้นๆเลยนะไม่มีอะไร A dragon heartstring wand is most powerful. And what do you think? อัสคาบันเลยเหรอ Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how... Good. Different. I don't see why... Not about the dark arts. นายศาสตร์มืดล้วน An inquiring mind. Pardon me, sir. Let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. แล้วมันให้เราซื้อมาตั้งแต่ต้นเกมเลยทั้งที่อีกตั้งนานกว่าเราจะได้ไอ้ห้องนั้นเนี่ยมือมันไวเมื่อกี้ไม่ทันเห็นว่าคืออะไรนะครับ Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. เหมือนมันแบบยืนจ้องหน้ากันเนี่ยแล้วก็ซื้อของ Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Revelio.
ไปไหนแล้ววะ Well, hello there. Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. 어, ยังไม่ได้หัดเปิดไอ้นี่เลย เปิดไงเนี่ย Lumos. Revelio. Accio. เล่นจบเกมเนี่ยไม่เปิดสักกล่อง Revelio. I officially have all of my supplies. อ๋อ Did you get what you needed ต้องส for เตล your เข้ามา sister? เหมือนประตูใช่ไหม So I suppose the world is our oyster ครับ now. ไปเจอกัน Let's see what else we can get up to. One more! นี่ไงคือคนนี้ Draw it away from the building! Away from the village! Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. เฮ้ยท่ามันไม่เหมือนเดิม A taste of his own medicine. Nicely done. He's faltering. Few more hits to do the job. Fringo. ครับผมกลับด้านเลยเมื่อกี้ Goodness! Reparo. Ah, good as Hello there. A moment if you would. I'll go and see what he wants. Lucky they didn't do more. มันต่างกันนิดนึงครับเมื่อกี้ One last thing for Officer Singer to worry about. Reparo. Reparo. Mr. Hill was just singing your praises. Hello, sir. Thank you. Plenty for your perusal today. Take your time. ของขายเยอะจัง อยากได้อันนี้อ่ะ
I'd say we've earned a I sell even more battle-worthy items. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. เดี๋ยวหาหน้ากากใส่ยังคิดอยู่ว่าควรจะใส่หน้ากากไหมแต่ว่าถ้าสวมฮูดไม่ใส่หน้ากากไม่ได้นะครับเกมนี้สวมฮูดพวกหัวล้านต้องหาอะไรมาบังขอบหน้า And on that note, I think we should head back to the castle. Revelio. I'm so...เวทเดียวเลยเหรอนี่ไงมาช้า You can't imagine how inconvenient travel was before I invented. ทางเข้าดูไม่ดีเลยอ่ะบ้านนี้นะกลม Revelio. Oh, not again. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you fancy a mole? แกจังโว้ยใช่มันไม่ทำเป็นประตูอ่ะมันทำเหมือนเป็นท่อครับ Professor. They're after the locket. You said you discovered... I'll let Professor Hecat know to expect you. How nice to see you, my young friend. It was an accident! Might some kind soul help me? อ่ะไม่ใช่ If only a new student would help me.
You know where to find me once you've finished. Seems crossed ones isn't as secret as it's believed. Some kind soul help me? ของฮัฟเฟิลพัฟเหมือนจะอยู่ในถังโอ๊กหรืออย่างนี้ปะ Revelio. Glad you could make it. Lucan's just over there. Leviosa. Can I help you? Sebastian told me. I'm flattered. Of course. Get me? We'll make you regret signing up. Like a winner. เฮ้ยกดผิด Stupefy. Some big hits that round. Nice work. Sebastian was... Hope to see you back here again. Hello, Lucan. I'm ready. I'll be dueling solo. Ready to get thrashed? Apologies in advance. มีแต่เด็กปากดีนะไอการแข่งนี้เนี่ย Leviosa. Tigger. Stupefy. Leviosa. Mind the one. Accio. Take. Leviosa. Stupefy. You're better than that. Stupefy. Tigger. Stupefy. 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 Leviosa. Stupefy. มันแพ้ที่ยากขึ้นนะ Stupefy. Accio. Some big hits that round. Bravo! I gave it my all. The next round is for all the gobstones, so to speak. Hello, Lucan. Of course. Ready to have a try now? That would be... Accio. That's it! Leviosa. Nicely done! Leviosa. Accio.
So that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. Assignment's all finished.ไม้น่าจะมีไว้แต่งสวยๆอย่างเดียวครับจริงๆก็น่าจะวาร์ปเนาะ I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. I finished. ใช่ไม้คาถา And keep your wand steady. Good work. Feel free to practice in the classroom before you go. I've set up a few targets for you. Might some kind soul help me? โอ้แล้วว่าจะได้ดาร์กอาร์ตThere you are. Hello. So, shall we proceed? That man. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. ผิดทางใช่ไหมAnd those... We must remain unseen. If I can see you, the prefects might be able to as well. Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Damn.
The key is. You did. Is someone there? Is that you, Peeves? That wasn't so difficult after all. Now, to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge by its cover. Ghost, don't let her see you. You'd be โดน wise to get out of here. It's not ไม่ระวัง for ไง young mortals. I'll be quieter than a jobberknob. Ghost, don't let her see you. Should be in the clip. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. อ๋อ นี่ไง I แต่ can ตัวแล้วเปิด research ได้ on ถูก my ไหม own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Leviosa. Who have we here? Sebastian Suller and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh! Wait. Now, where's that damned poltergeist got to? ได้ผีขี้ฟ้อง I know just the spell to repair this armor. Of course. Traces of ancient magic. That's it. There must be more to this room. Where might แดงเชียว ต
ลองหน่อยนะว่าเขาคัสซีนแล้วดูแปลกไหมนะครับ Revelio. Not surprising. Guards at the ready. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Tego. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Tego. Stupefy. Incendio.หยบไปแล้ว This must be the way forward. But to where?โอเคจำได้ละ Nearly there. Best keep my wits about me.ผมไม่มีสแตทไม่ต้องใส่หรอกนะ Accio. Incendio. Tego. Stupefy. Accio. Incendio. Levioso. Accio. มันหล่นไปแล้วลากกลับขึ้นมา Incendio. Tego. Stupefy. Accio. Incendio. It is a book after all.อืมมันมีเวทมันบางอันก็เร็วบางอันก็ช้าครับก็เลือกมาดีๆมันก็ง่ายแหละแต่พวกนี้มันพื้นฐานนะจริงมันทำดาเมจไม่ค่อยดีหรอกครับ Sebastian.
จริงๆตอนที่เลือกแกนของไม้เนี่ยมันมีบอกอยู่นะว่าสแตทมันต่างกันแต่ว่าตอนเล่นไม่รู้สึกครับYou cannot be serious. อยากคุยด้วย Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? Notice me please. I wonder why. I think I know, sir. โอ้ใส่พูดไม่ได้เลยดูหัวล้านน่ะถึงเขาจะทำเหมือนแบบมัดผมไปข้างหลังแต่ก็จริงดูหัวล้านอยู่ Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. มันทำยากมากไม่ได้ครับแฟนแฮร์รี่หลายคนที่อยากมาเล่นเขาอาจจะไม่แฮปปี้กับเกมที่ยากนะ Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. เวสมันนำมาเลย Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. I've learned almost. There's something in there. Rumor has it there's an abandoned manor near Bargaintie. No one knows what happened. Oh, that smell. Is she growing Punja's onion again? อาจารย์คนนี้ก็ไม่มีบทเลยอุตส่าห์ชุดสวย Now for our next task, we'll be planting Dittany at our potting table. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Yes. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from... Well done!
Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And here we are. พูดไปพูดดังดิ See that dummy? Down in the rest. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Fish. Take your time. I'll see you back in class. สวัสดีครับ Was that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves? Hope those mandrakes are really relishing their new pot. Only cost me my... Never a dull moment when I go home. I've always said that travel broadens the mind.ครับไว้เจอกันจริงๆเดี๋ยวก็น่าจะไปแล้วเหมือนกันครับคงเล่นไม่ถึงแบบได้ดักอาร์ตวันนี้เลยนะคงใช้เวลานิดหน่อยครับ Good. Be on your guard. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here?ๆแต่จริงๆพอเล่นแบบข้ามทุกอย่างหมดก็ They must have ไว come อยู่ this นะ way. Think. I've no idea who it is you think I might have seen. You should never have come. You do it. You will not.
I'll watch the light go out of your eyes. I see you. Take off. I'm not going anywhere with you. Tell Rookwood to find me himself. To your knees. Knew you were still hanging about. You've made aแต่เดี๋ยวตัวนี้จะหาชุดเท่ๆมาให้ใส่นะครับตัวก่อนนี่คือแบบชุดนักเรียน 100% Ma? I brought a trunk chock full of mallow sweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallow sweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swell, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. Incendio! The flames make the pyre sink. How beautiful! What a day! I can hardly believe it. And do be careful out here. Now I've got what. I shall return to the safety of my notes and books.โอ้กว่าจะถึงศาสตร์มืดนี่เพิ่งจะเวลนิดเดียวเองนะครับเท่าไหร่ละเวล8ใช้20กว่าThe Auras or someone from the ministry guarding the school after the... Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a god. ไอ้คนนี้ก็เหมือนจะมีบทแต่ก็ไม่มีนะครับ I don't know, Gareth. You won't. I've enough to worry about collecting the ingredients he wants me to get. I understand. I'll sort it. A well-prepared. Remember, precision is key. Should you chop the Dittany or crush it?
wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Dragon Dart. เราจะช่วยหรือไม่ช่วยเหตุการณ์ก็ยังเหมือนเดิมนะมันก็ยังทำระเบิดได้อยู่ดี What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor again. I brewed an Edorus potion. Glad you managed to stay on task. Not every class is so. I saw Mr. Weasley speaking with you earlier. He can be quite persuasive. You've done well today. I confess I'm glad I... A rare... In addition... I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. I hate to see a creature get put down like that. But trolls have no business in Hogsmeade. Ugh, my robes are going to reek from Garrett. You can't imagine how inconvenient travel was before. มันจะต้องทำอะไร Ghost is looking. เวทหลักก่อนแล้วกันนะ You can find him near the Great Hall. I'm not entirely in agreement with you. Off on another adventure, are we? You there? Yes, you. You... Wait, how do you know about the book? And that it's missing pages? Word gets around amongst the ghosts. You were spotted with Mr. Sallow in the restricted section. Don't worry, your secret's safe with me. รอบแรกผมเล่นนี่เจอนิกไหมเจอเนาะ Revelio. This may be a leap, but I believe I know who ended up with those pages. I'd be happy to take you to him, if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. A small favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. I beg your pardon? Roast beef? Rotten roast beef? That is correct. Rotten roast beef. If one floats through it just right, one can almost taste it. Ah, I suppose I can do that. But why me? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. Now, if you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in due course. Ah, here we are. Tickle the pear and head on in. Did you say tickle the pear? Yes, in the painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves.
I'm already imagining the sweet aroma of rotten roast beef. A student in the kitchen. What could they เรา want? ไม่เคยทำนี่เควสนี้ถูกไหม Found themselves a bit peckish likely. Certainly makes เดี๋ rookies ยวเราจะ job เปลี่ยน easier. วิธีทำเควสนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้มาสรุปแล้วนะ เพราะว่าจุดต่างมันน้อยครับ Revelio. ผมก็รู้สึกเหมือนยังไม่เคยเจอนิกมาก่อน แต่ว่าไม่มั่นใจ เราคงมีวิธีอื่นในการหาข้อมูลได้หน้ากระดาษเลยนะ Revelio. Ah, there's a disgusting smell. Oh, I must be getting close. Oh, a student? What a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Sounds lovely. But what I really need is this rotten roast beef. Ah, Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Finky supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. It was nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help, and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. I've gained a new appreciation for breakfast. Ah, you're back. No trouble, I take it. ใช่ ผมไม่คุ้นกับห้องเมื่อกี้ Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf for Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on? Terribly sorry, I'm getting ahead of รอบสองของผมคือทำเควสข้างนอกเลยครับ ไม่ใช่ในโรงเรียนด้วยซ้ the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the ำใช่ pages when he was ผมไป alive. เจอกับริชาร์ดเลย แต่ว่า My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow เราเจอ me, กับ us ล็อกลิน to ปะหรือเอล engage หรืออะไร with the เนี่ย hunt and speak เอล to มั้งเอล Jackdaw. สักคนหนึ่งอะ shall ที่ we? ส่งเราไปตรงถ้ำของแจ็คดอนะ Very well. I'd like to meet... Do stay behind me. It's Sir Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Amset. Do let us pass. We brought a little something for Sir Patrick. Probably come to try to beg his way in again. Do they always talk to you like that? Ah, all in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from young Jackdaw in no time. Wherever he may be. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And ผมต้องไปแล้วมือถือแบตหมด อ่านคอมเมนต์ไม่ได้แล้วครับ We แดงละ brought you a gift. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him?
May we speak to him? ใช่เขาแค่หัวเกือบขาดไง Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. ได้มาถึงขีดร้องอีกแล้วมือถือไม่ไหวแล้วไลฟ์ยาวเหลือเกิน Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this. แต่ยังไงเดี๋ยวตอนผมนอกรอบผมจะไปเล่นตัวเก่าก่อนเนี่ยจะพยายามเก็บฉากสุดท้ายให้ได้ Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. ไป A fine night for revelry. ต้องเบรกแล้วครับเป็นคนจัดการเซฟแล้วเดี๋ยวพอได้ฉากนั้นแล้วจะมาฟาร์มอันนี้เพิ่มนะจะได้มาดูกันว่าชีวิตหลังจากใช้ศาสตร์มืดจะต่างๆแค่ไหนนะครับวันนี้เป็นอีกวันที่ไลฟ์อย่างยาวนานหวังว่าพรุ่งนี้จะไลฟ์น้อยลงเนาะแล้วก็จะได้เริ่มทำเนื้อเรื่องของ Hogwarts Legacy สักทีจะได้ไปจัดการกับ Hogwarts Party และ Final 14แล้วก็ทำ Home Sweet Home อยู่เยอะมากนะครับแต่ก็ยังทำตัวระเหยอยู่โอเคขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ My mortal life was never this entertaining.